qa'ibarah an muhadaratina al-adiyah al-usbu'iyah tahta unwan al-madah yakni manahij al-bahth al-ilmi wa nadwah al-muqtarah al-bahthi al-ilmi wa bima anna nahtaju ila naw'in min at-tajdid naw'in min al-infitah naw'in min al-ahdi wal-ata min kibali al-mudarrisin min kibali al-asatidah fa nuhawil fi hadzal asr asr jaiha corona an nad'u mudarrisan aw ustadan jami'iyan min jami'ah Maulana Malik Ibrahim Malang wa hiya Dr. Dewi Hamidah li takuna muhadira fi hadhi al-munasabah wa ba'da dhalika awaddu aidan an ashkur al-jami min al-asatida wa kadhalika min al-mudarrisin wal musyarikin fi hadhi al-muhadara Nawaddu min khilali hadhihi al-muhadarah an naquma bi munaqashatil mawdu munaqashatan jiddiyah wa insyaallah satakun ladaina awqat tawilah lin-niqas litabaduli al-ara' wal afkar fi ma baina lidzalika naftah ba'da al-intihaa min taqdim maqalatiha bab maftuh baban maftuhan li al-khiwar li tarfi al-as'ila wa taqdim al-ajibah sawfa nuqaddim li fadilat taqiban yani nisfi sa'a wa akthar bi qalil wa ba'da dhalika naftah lil jami' lil mutakallimin wa hadratan tulabina tulabina ali hadi al-mada fil haqiqa hadi al-mada fil haqiqa yani li tulabina li al-mustawa أو للفصل الدراسي الثاني للفصل الدراسي الثاني وعددهم تقريبا يعني 26 طالبا والحمد لله معنا اليوم لنستفيد من المادة والعلوم التي ستقدمها المحاضرة أكثر من مئة مشارك ومشاركة بعضهم وبعضهم الآخرون المدرسون أو الأساتذة في جامعتنا أسأل الله عز وجل أن تكون هذه المحاضرة تأتي بفوائد عظيمة تأتي بمنافع كبيرة لمستقبل تعليم اللغة العربية ولا سيما إذا نظرنا موضوع هذه المحاضرة موضوع شيق موضوع جذاب وهو مناهج البحث العلمي والتقويم التربوي في ضوء مهارات التفكير العليا أو عالية الرتبة في عصر جائحة كورونا هذا ما أستطيع أن أقدم لكم ككلمة ترحيبية للجميع ونتمنى مرة أخرى أن تكون هذه المحاضرة نافعة لنا ولكم وبارك الله فيكم وبارك في محاضرتنا وجزاكم الله خيرا والله ولي التوفيق وهو المستعان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahiyat kabira lil doktor. Dapat dimulakan jazil dengan kalimat dari Tuan Pak Rais. Walan wasalna ila fursa al-jam. Saya aku memberi asatiha Dr. Ahmad Rayani. Pak Fadhol Siadatu Maskura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rais Bernamit Al-Magistir Ikismi Ta'lim Lugha Arabiyah Kuliah Tarbiyah wa Ta'lim Jami'ah Syarif Hidayatullah Islamiyah Al-Kumiyah Jakarta Fadilatul Ustaz Dr. Muhibib Abdul Wahab
والمحاضرة العزيزة فضيلة الدكتورة الحاجة ديري حميدة الماجستير، والمشاركون الكرماء من أساتذة والمدرسين والطلاب من جامعة شريف هداية الله الإسلامية الكلية جاكرتا، وكذلك المشاركون من جامعة مالان والجامعات والمدارس الأخرى. أولا نحمد الله تعالى على هذه الفرصة الجيدة حتى نلتقي في هذه الندوة وفي محاضرة الضيف الذي عقدها برنامج ماجستير لقسم التعليم اللغة العربية. نرجو أن يكون هذا الاجتماع مفيدا ونافعا للمشاركين بشكل عام، وخاصة لطلابنا الماجستير في إعداد اقتراح أطروحة الماجستير. وفي هذه الندوة سيلقي محاضرتنا النشر في جامعة الإسلامية مولانا ملك إبراهيم مالان فضيلة الدكتورة الحاجة ديري حميدة الماجستير، التي ستقدم موضوعا جذابا حول منهجية البحث العلمي في تعليم اللغة العربية والتقويم اللغوي على أساس مهارة التفكير العالي. وقبل أن نستمع إلى عرض المقالة، سأقرأ لكم أولا سيرة الدكتورة الحاجة ديري حميدة الذاتية، يعني من المؤهلات التعليمية، يعني بكالوريوس قسم تعليم اللغة العربية جامعة مولانا ملك إبراهيم مالان، قد تخرجت من الكلية سنة 2000، وماجستير قسم تعليم اللغة العربية جامعة مولانا ملك إبراهيم الإسلامية الكمية مالان، وكذلك دكتورة من قسم تعليم اللغة العربية جامعة مولانا ملك إبراهيم الإسلامية الكمية مالان. وأما الخبرات العلمية يعني من سنة 2000 وسنة 10 حتى الآن كرئيسة منظمة اللغة الإندونيسية لقرن الناطقين بها في جامعة مولانا ملك إبراهيم مالان، ومحاضرة اللغة الإندونيسية لقرن الناطقين بها في جامعة الأزهر الشريف مصر، وكمحاضرة في قسم تعليم اللغة العربية جامعة مولانا ملك إبراهيم مالان حتى الآن. وأما المؤلفات يعني أتمت الدكتورة الحاجة ديري حميدة بتأليف 7 من الكتب والمجلات العلمية، ومن أحداثها كتاب قواعد النحو الميسرة. طيب هذه سيرته الذاتية الممتازة. وأيها المشاركون، هذه الحالة الوبائية يعني تتطلب منا الاستمرار في القيام بأنشطة مختلفة خاصة في إجراء البحث، ومن المؤكد أن البحث الذي سيتم إجراؤه يختلف إلى حد ما عن البحث الذي تم إجراؤه قبل الوباء. إذن فكيف نقوم بالبحث في حياة طبيعية جديدة أو نسمى بـ N2L normal new normal life، ما هي الأساليب المستخدمة وكيف هي الحصول على البيانات وتحليلها، ثم كيف يتم تقويم تعليم اللغة العربية بناء على التفكير العالي. Para peserta webinar, tentunya kondisi pandemi ini menuntut kita untuk tetap bisa melakukan berbagai kegiatan, termasuk penelitian. Dan
bisa jadi penelitian akan kita lakukan nanti tentunya agak berbeda dengan penelitian yang kita telah lakukan pada saat saat sebelum pandemi. Karena itu bagaimanakah caranya kita melakukan penelitian di masa new normal life ini? Kira-kira metode apa yang akan digunakan nanti? Lalu bagaimana cara perolehan dan analisis datanya? Dan bagaimana caranya melakukan evaluasi pembelajaran bahasa Arab berbasis hub? Baik, para peserta, kita segera akan mendengarkan paparan dari pembicara hebat kita, yaitu Ustazah Dr. Dewi Hamidah. Wa alaiha fal yatafadhali mashkura. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Suati masmu'. Masmu' wahdih. Baik, alhamdulillah. Uhayyikum tahiyatan thayyibah, tahiyatul islami wal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi faddalana 'ala sa'iril makhluqati bil 'ulumi wal bayan. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi syumusil awalimi wal 'irfan. Amma ba'd. Fadilatul Doktor Muhibb Abdul Wahhab bi sifatihi ra'is qism تعليم اللغة العربية لمرحلة الماجستير وفضيلة الدكتور أحمد رياني مدرس في قسم تعليم اللغة العربية لمرحلة الماجستير وجميع المشاركين الأعزاء الحمد لله نلتقي في هذه الفرصة الثمينة ولا أنسى كذلك أهنئكم تهنئة حارة رائعة وعاطرة بحلول عيد الفطر عيد سعيد وعيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال اللهم اجعلنا من العائدين والفائزين كل عام نحن وإياكم بخير. إذن أن هذه التهنئة من عدد المسلمين في إندونيسيا رغم أننا مثلا في الآن في آخر شهر شوال لكننا كأننا ما زلنا في أيام عيد الفطر. فإذن أنا أهنئكم بهذه التهنئة الحارة وكذلك شكري الجزيل لفضيلة الدكتور محبب عبد الوهاب بصفته رئيس لقسم تعليم اللغة العربية لمرحلة الماجستير على إتاحة الفرصة لنفسي لأن أقوم بالمحاضرة العامة المفتوحة مع الطلبة في قسم تعليم اللغة العربية لمرحلة الماجستير بصفة خاصة وكذلك لجميع المشاركين بصفة عامة لأن هذه المحاضرة يعني مفتوحة. فإذا إن شاء الله نحن سوف نبحث ونتعلم معا حول موضوعنا اليوم منهجية البحث العلمي والتقويم اللغوي على أساس المهارات التفكير العليا. ف يعني قبل أن نحن نبحث ونتكلم عن هذا الموضوع فأنا أريد أن أود أن أقدم لكم جميعا saya sudah bisa share screen ya Ustaz ya. Silakan, silakan bisa sebagai co-host bisa. Oh, طيب. Sudah muncul atau belum? Belum ini. Belum. Terus sebentar saya. Belum muncul saja. Ya ya, sebentar. Hmm.
Kelas? Sedang proses. موضوعنا اليوم أو مادتنا اليوم عن منهجية البحث العلمي في تعليم اللغة العربية والتقويم اللغوي على أساس مهارة التفكير العالي أو العليا. فإذا كما قد تكلم في البداية دكتور محبيب وكذلك دكتور رياني، لأننا نحن الآن في أيام جائحة كورونا المستجد المعروف ب COVID-19، ولأننا نحن لا ندري في جسد من يكون هذا الفيروس، فطبعا لازم علينا بصفتنا أعضاء المجتمع الإندونيسي أن نطيع كل ما قد قررته يعني الحكومة وكذلك اتحاد الأطباء الإندونيسيين للقيام بالحجر الصحي وكذلك التباعد الاجتماعي وكذلك التباعد النفسي. لكننا مع ذلك نحن بصفتنا أعضاء المجتمع الأكاديمي فعندنا هناك يعني اللوازم وكذلك الظروف الأكاديمية التي تتطلب منا جميعا للأعمال الدراسية وكذلك الأعمال البحثية. فإذا نحن نبدأ لهذه المادة بتقديم السؤال الأساسي وهي وهو السؤال الأول وهو السؤال الأساسي: لماذا نقوم بالبحث العلمي عن اللغة العربية تعلما وتعليما؟ ما أهمية هذا العمل البحثي؟ فإذا لازم علينا بصفتنا أعضاء المجتمع الأكاديمية أن نجيب هذا السؤال إجابة دقيقة، رغم أننا نحن الآن في أيام جائحة كورونا، وكذلك مثلا نحن الآن في مالان، وكذلك أنتم جميعا في عدة المدائن وعدة المناطق بإندونيسيا. أمامنا كذلك هناك أن قررت الحكومة بتنظيم أو بنظام الحياة الطبيعية الجديدة New Normal Life N2L. إذن هذه الحياة الطبيعية الجديدة هناك يعني عدة النظام والمنظمة الحكومية التي لازم علينا أن نطيعها. طيب كذلك نحن سوف نتكلم ونبحث باللغتين تسهيلا لنا وتفهيما لكم. كذلك يعني ada beberapa ketentuan tentang masa N2L atau New Normal Life yang sudah ditentukan oleh WHO, begitu juga kemudian di-breakdown oleh kebijakan pemerintah tentang kondisi seperti ini, bagaimana kemudian kondisi ini tidak menghalangi kita untuk melaksanakan berbagai macam aktivitas akademik kita. Imam masalan bisifatinatullah al-jami'i وكذلك الموظفين أو المدرسون في المرحلة الجامعية. Kondisi ini tidak boleh kemudian menghalangi kita, menutup kesempatan kita melakukan banyak hal. وكذلك نحن لا نتعمق في هذه في هذا المجال. Ini hanya beberapa ketentuan. ومن الممكن أنتم تستطيعون أن تقرأوا قراءة دقيقا. فإذا نحن سوف نواصل إلى مادتنا الأساسية وهي المنهجية البحث. نبدأ في البداية عن المعنى. ماذا نعني بالبحث العلمي؟ lagi enggak sudah lewat sudah ke ini. Nah المراد بالبحث العلمي نحن ممكن نعترف والمعروف عندنا باللغة الأجنبية أو باللغة الإنجليزية research. Kalau misalnya kita akan memahami apa sih hakikatnya penelitian atau apa saja sih yang harus kita lakukan, kita kembalikan kepada makna hakiki dari penelitian atau research itu sendiri. Yang pertama tentunya adalah re, itu adalah kembali. Adal ma'ruf indakum. Fakat nahnu nuraja. Cuma kemudian kalimat yang kedua adalah search, mencari. Berarti mencari kembali, menemukan kembali hakikat dari keilmuan. إذن المراد بالمراد الحقيقي بالعمل البحثي هو
يعني للحصول على حقائق العلم. وبهذه بهذا المعنى فنحن نستطيع أن نعد كذلك ونراجع إلى عدة الأعضاء للبحث العلمي للأعمال البحثية. Jadi ada beberapa anatomi penelitian yang harus kita pahami bersama, di mana anatomi penelitian ini ternyata sangat banyak sekali, sangat beragam sekali, tergantung kita kemudian akan membidik penelitian itu sendiri dari aspek yang mana. Yang pertama, anatomi penelitian ini harus kita pahami karena tentunya nanti beberapa prosedur al-ijra'at al-lazimah indal amaliyah al-bahsiyah ini kita bisa tentukan pada langkah berikutnya kalau kita pahami dengan tepat, dengan benar anatominya. Anatomi penelitian yang pertama secara paradigmatik itu ada tiga, positivistik, kemudian interpretif, dan kritik. Nanti bisa dibaca dengan detail apa saja maksudnya, kemudian apa saja yang memungkinkan kita laksanakan pada masa-masa pandemi seperti sekarang ini atau pada masa N2L. Nah, ini kami berikan gambaran secara umum untuk kemudian kita semua bisa memilih dan memilah anatomi mana yang paling tepat untuk bisa kita lakukan sementara kita pada masa kondisi N2L seperti sekarang ini. Jadi nanti akan kita berikan contoh secara konkret. Kemudian anatomi penelitian yang kedua adalah anatomi penelitian secara metodologi. Secara metodologi terbagi jadi empat, wa kadzalika anna a'dha hadzal majal ma'rufah indakum. Yang pertama kuantitatif, kemudian kualitatif, ada campuran dan juga ada kritis. Wattali secara metodologik ada empat macam metode penelitian. Yang ini tentunya sudah kita pahami bersama, mulai mungkin kita pada saat masa studi di marhala lisans, hatal marhala majisir, wa kadalikal marhala doktora, fatab'an nahnu darasna an hadhi al-mada ma'a ta'arifaha. Thumma kadalika wajatna a'da al-bahas al-ilmi, anatomi penelitian, yang selanjutnya adalah apabila kemudian kita membidik sifat masalah yang akan kita kaji, yang akan kita bahas dengan tujuan penelitian yang ingin kita capai. Kalau fokusnya kepada sifat masalah dan tujuan penelitian, maka terbagi menjadi anatomi penelitian ini ada tujuh macam. Yang pertama adalah eksploratif, mohon maaf. Kemudian yang kedua adalah deskriptif. Yang ketiga eksplanatori. Kemudian yang keempat prediktif. Yang kelima adalah interpretif. Kemudian keenam ada kritis dan juga ada historis. Nah, sifat masalah dan tujuan penelitian ini nantinya bisa kita pilih kalau misalnya kita sudah menemukan tema besarnya seperti apa, masalah yang ingin kita berikan solusi, yang ingin kita pecahkan itu sifatnya seperti apa. Nah, ini nanti yang akan menentukan ijra'at atau khutuwat dalam amal bahsiyah kita. Kemudian yang selanjutnya adalah anatomi penelitian yang kita lihat dari aspek al-husul alal bayanat, perolehan data. Dalam hal perolehan data kita, maka ada tiga macam anatomi penelitian yang harus kita pahami bersama. Yang pertama yang sangat banyak dilakukan oleh para peneliti itu adalah yang lapangan, field research. Ini yang kemudian sangat-sangat sulit bagi kita pada masa yang sekarang ini karena kondisi yang tidak memungkinkan kita untuk turun ke lapangan, mencari data, bertemu langsung dengan responden, dan lain sebagainya. Sehingga kemudian pada masa N2L ini, penelitian yang bersifat lapangan itu tidak dianjurkan. Akan tetapi bukan berarti menutup kemungkinan kita tidak boleh, tidak. Tidak ada larangan sama sekali selama semuanya masih bisa dilaksanakan dengan menggunakan, memanfaatkan teknologi yang ada, dengan menggunakan daring dan lain sebagainya, maka insya Allah ini masih tetap akan bisa kita laksanakan. Kemudian yang kedua adalah text analysis studies. Text studies atau text
analysis ini studi teks atau analisis teks yang sangat memungkinkan kita laksanakan pada masa sekarang ini. Jadi para peneliti tidak perlu untuk turun ke lapangan untuk mencari data, bertemu dengan responden, bertemu dengan banyak orang di wilayah tertentu, akan tetapi dia tetap bisa melaksanakan seluruh proses penelitiannya karena cukup hanya diam duduk di perpustakaan misalnya, menganalisis beberapa teks yang ada sebagai data intinya ataupun sebagai data pendukungnya, maka penelitian itu akan sangat memungkinkan dilakukan. Senada dengan itu, maka penelitian yang sangat memungkinkan untuk kita laksanakan pada kondisi N2L sekarang ini, itu adalah tokoh, penelitian tokoh, profile studies. Nah, penelitian tokoh ini juga sangat memungkinkan, karena tidak akan banyak orang yang akan kita temui. Paling-paling mungkin tokoh itu sendiri, kemudian dengan beberapa orang yang terkait langsung dengan beliau. Sehingga, untuk penelitian pada masa sekarang ini, pada kondisi sekarang ini, jenis penelitian yang kedua dan ketiga inilah yang sangat memungkinkan untuk dilaksanakan oleh para peneliti. Karena apapun pilihan kita, maka sebetulnya penelitian yang bagus itu adalah bukan penelitian yang ideal, tapi penelitian yang paling sempurna, yang paling baik itu adalah penelitian yang selesai tuntas. Sampai memperoleh data, sampai bisa kita lakukan analisis datanya, sampai kemudian membuahkan sebuah hasil penelitian yang bisa kita sumbangsihkan dalam tataran keilmuan yang ada di sekitar kita. Jadi penelitian yang selesai sebetulnya yang bagus itu. Nah, kemudian ini yang biasanya seringkali sedikit dibingungkan oleh para mahasiswa kita. Imma fi marhalatil lisan, wa kadzalika fi marhalatil majistir, hatta doktor. Apa sih wilayah penelitian bahasa itu? Apa saja yang bisa kita teliti? Sehingga kemudian kita tidak jarang menemukan materi penelitian atau fokus penelitian mahasiswa kita itu saja. Sampai kita yang menguji, sampai kita yang mengoreksi itu sampai bosan juga. Ketemu ini lagi, ketemu pengembangan lagi, pengembangan bahan ajar, pengembangan bahan tes misalnya, pengembangan media, atau misalnya tatbik, Torikoh tadris, otot big istirahatijiyah tadris. Seputar itu saja. Padahal kalau misalnya kita perhatikan di sini, wilayah penelitian bahasa itu sangat-sangat variatif sekali. Sementara ini, ini hanya yang terkait dengan ta'lim, lughatil arabiyah. Tapi tentang lughawiyahnya, linguistiknya itu masih sangat memungkinkan untuk kita bedah lagi. Nah, di sini ada komponen perangkat pembelajaran. Ada pembelajaran bahasa Arab juga untuk anak. Pembelajaran bahasa Arab dengan diaurat khosoh. Ada al-maharat al-lughawiyah. Hunaka al-majal majal at-tarjamah. Thumma anasirul lughah waqtisabul lughah. Thumma tadris al-Quran, qiraatul Quran wa kitabatuhu. Nah, misalnya kita ambil satu aspek saja, misalnya iktisab al-lughah. Itu tidak harus kemudian kita turun ke lapangan mencari data dan lain sebagainya. Tapi kemudian kita cari tokoh yang sangat expert di bidang ini, sehingga kemudian kita tetap bisa melakukan dan menyelesaikan penelitian kita meskipun masa di sekitar kita tidak sedang mendukung untuk turun ke lapangan. Ada sebuah pengalaman-pengalaman yang lumayan menarik. Ada teman saya salah satu peneliti di bidang iktisabul lughah, dan itu sudah menjadikan disertasinya mendapatkan nilai istimewa. Kenapa? Karena dia hanya meneliti putranya sendiri. Jadi ada salah satu dosen yang kemudian meneliti iktisabul lughah, pemerolehan bahasa asing yang dialami oleh putranya sendiri. Ini sangat unik sekali dan ternyata alhamdulillah itu sangat menarik padahal untuk marhalah doktor. Tsumma kadzalika hunaka ya'ni al-mada at-taliya. Ada macam-macam analisis teks. Kalau misalnya tadi ada beberapa macam anatomi penelitian di mana analisis teks dan bahasa itu bisa kita jadikan alternatif yang paling baik pada masa sekarang ini, pada kondisi N2L ini. Di sini ada beberapa macam. Ada content analysis, jadi analisis isi. Kemudian ada analisis bingkai, framing analysis. Ada analisis konstruksi sosial, ada analisis wacana, kemudian analisis semiotik, dan analisis wacana kritis.
Jadi kalaupun kita memilih salah satu saja dari bidang analis anatomi, analisis teks dan bahasa, itu kita masih bisa memilih di antara 7. Yang satunya lagi adalah hermeneutik. Jadi masih sangat banyak sekali wilayah atau bidang kajian yang bisa kita laksanakan meskipun dalam kondisi pandemi seperti sekarang ini. Hermeneutik itu sendiri ada 2, ada hermeneutik intentionalism, di mana ketika kita mengkaji beberapa makna teks itu kita kembalikan kepada penyusun teks itu sendiri. Kemudian kalau hermeneutik gadamerian itu adalah makna teksnya dikembalikan kepada para pembaca. Nah, di antara 7 macam analisis teks ini, kira-kira mana yang memungkinkan untuk bisa kita pahami bersama, kemudian kita bisa laksanakan dengan sebaik mungkin, maka ini akan tentunya akan sangat membantu kita menyelesaikan tugas-tugas akademik kita. Ini hanya saya berikan pemantik saja, tentunya nanti akan kita perdalam lagi pada saat kita munakasyah. Baik, yang selanjutnya, model pelaporan analisis teks dan bahasa. Jadi, seringkali para peneliti terjebak dalam kebingungan pada saat melakukan proses pelaporan hasil penelitian. Nah, proses pelaporan hasil penelitian itu seringkali orang menyamakan antara laporan penelitian lapangan dengan penelitian analisis teks dan juga penelitian toko. Pada dasarnya sistematika pelaporan penelitian itu memang tidak ada bedanya. Hanya saja kemudian masing-masing jenis itu memiliki fokus atau stressing yang berbeda, sehingga itu harus dimunculkan pada masing-masing model penelitian yang dilakukan. Nah, untuk analisis teks dan bahasa itu yang bisa dilaksanakan adalah seperti ini. Berdasarkan seluruh analisis, peneliti melakukan rekonstruksi dalam bentuk deskripsi, narasi, dan argumentasi. Beberapa subtopik disusun secara deduktif dengan mendahulukan kaidah-kaidah pokok yang diikuti dengan kasus dan contohnya, baru kemudian subtopiknya disajikan dalam secara induktif dengan memaparkan kasus dan contoh untuk kemudian ditarik kesimpulan. Nah, untuk pelaporan analisis teks bahasa ini kita bisa menggunakan cara yang sudah disarankan oleh Strauss dan Corbin dalam buku beliau. Ada 4 langkah yang penting yang harus diperhatikan oleh para peneliti. Yang pertama adalah open coding, kemudian axial coding, selective coding, dan generation of conditional metrics. Nah, pembuatan metrik kondisional metrik ini yang kemudian tidak mudah ternyata. Tapi juga tidak sulit sebetulnya, tapi hanya perlu ketelitian saja. Nanti akan kita berikan contoh. Baik, ini adalah kuluma ya ta'alak bi tahlil analisis wacana teks, baik teks bahasa ataupun teks-teks yang lainnya. Kemudian yang selanjutnya itu adalah studi tokoh dalam penelitian. Nah, studi tokoh ini juga termasuk jenis yang sangat memungkinkan kita lakukan pada kondisi yang sekarang ini. Studi tokoh atau profile studies itu adalah salah satu jenis dari penelitian kualitatif. Kalau penelitian kualitatif, maka kita akan tahu betul arahnya akan kemana. Nah, hanya saja kemudian kesalahan yang paling mendasar dari para peneliti tokoh itu adalah kita bingung dulu mencari siapa tokohnya, siapa yang akan saya teliti. Apakah tokoh nasional, apakah tokoh level internasional atau dunia, tokoh yang sudah mendunia, atau bolehkah kita meneliti orang tua kita sendiri misalnya. Bapak dan ibu saya itu punya keunikan loh dalam mendidik putra-putrinya, misalnya begitu. Nah, sehingga kemudian pemilihan tokoh ini yang menjadikan peneliti, calon peneliti itu sibuk mencari orang. Muncullah like and dislike, saya nggak suka ini, saya nggak suka ini. Karena saya laki-laki, lebih aman ketika tokohnya laki-laki supaya tidak menimbulkan fitnah. Banyak hal yang dipertimbangkan oleh seorang peneliti, sehingga dia hanya tenggelam pada satu pertanyaan ini saja. Justru ketika kemudian kita ingin meneliti seorang tokoh, maka yang paling penting dilakukan adalah hadhihi hiyal khutuwat li al-bahas asy-syakhsi
Yang pertama adalah tentukan dulu bidang keilmuannya. Jangan sibuk mencari tokoh, tapi tentukan dulu bidang keilmuannya. Apakah yang akan kita kaji itu adalah penelitian kependidikan, penelitian kebahasaan. Kebahasaan itu apakah terkait langsung dengan pendidikan misalnya, atau linguistiknya, atau anasiru logohnya, misalnya begitu. Siapa nih tokoh yang paling expert di bidang itu? Baru kemudian cari. Jadi kita tentukan dulu bidang keilmuannya, baru kemudian identifikasi beberapa contoh, beberapa tokoh. Nah, identifikasi beberapa tokoh ini yang kemudian akan muncul beberapa kategori. Misalnya, expert di bidang keilmuan. Atau misalnya saja kita punya beberapa tokoh yang expert di bidang ilmu tersebut, hanya saja kita ingin cari yang lebih lebih aktif mengaplikasikan keilmuannya di dunia yang lebih nyata. Atau sekedar seorang yang ilmuwan, akademis. Itu akan muncul beberapa identifikasi tokoh. Setelah muncul beberapa identifikasi tokoh, sebelum kita fokuskan kepada satu orang, maka kita lihat dulu karya tulis ilmiah yang sudah dihasilkan oleh tokoh-tokoh tersebut. Siapa di antara para tokoh itu yang paling banyak karya tulis ilmiahnya? Atau justru sebaliknya, yang paling sedikit itu siapa? Tanpa kita mencari apa sebabnya, apa motivasinya, kita hanya mendata saja dulu. Kemudian yang keempat, apa sih pendapat orang-orang yang banyak tentang dia? Khalayak masyarakat akademik berpendapat tentang tokoh tersebut apa? Ini harus kita gali dulu. Sampai kemudian kita punya bank data tentang karya tulis ilmiah ataupun tentang pendapat orang tersebut, pendapat khalayak umum tentang tokoh tersebut. Baru kemudian kita lakukan reduksi data. Nah, kita lakukan reduksi data itu adalah dengan cara memilah dan memilih, kita cari plus dan minnya. Mengkaji kelebihan dan kekurangan masing-masing tokoh. Tokoh A ternyata plusnya di sini, minusnya di sini. Tokoh B seperti ini juga, ketiga seperti ini. Lebih kemudian kita cari yang paling dekat dengan minat penelitian kita atau fokus penelitian kita yang mana. Nah, baru kemudian kalau ini sudah bisa kita lakukan reduksi data secara objektif, tidak secara subjektif, karena penelitian tokoh itu kental sekali dengan unsur subjektivitasnya. Sehingga ini yang harus betul-betul dijaga oleh peneliti. Nah, kalau misalnya kita sudah bisa mengkaji kelebihan dan kekurangan masing-masing tokoh, baru kemudian kita bisa fokus siapa yang akan pilih. Yang akan kita pilih, tokoh A, tokoh B, siapa yang akan kita tentukan sebagai fokus kajian kita, pemikiran apa yang paling menonjol dari tokoh tersebut, atau gaya hidupnya, atau karya ilmiahnya, atau apa saja yang akan kita angkat sebagai fokus penelitian kita. Kemudian, untuk penelitian tokoh, maka instrumen untuk memperoleh data, al-adawatil husul ilal bayanat fahunaka yan'iddatul adawat al-awwal al-adatul ula wa hiya al-muqabalah wa kadzalika al-mulahadhah summa hunaka al-wasa'iq. Nah, setelah dokumentasi, yang tidak kalah pentingnya itu adalah catatan perjalanan hidup seorang tokoh. Jadi catatan, siapapun yang memiliki catatan itu bisa kita copy, bisa kita pinjam untuk melengkapi data-data yang kita butuhkan. Nah, maka kalau misalnya ini sudah bisa kita lakukan dengan baik, untuk sistematika pelaporan penelitian studi tokoh itu memang tidak ada bentuk baku atau pola yang baku dalam melakukan pelaporannya. Akan tetapi setidaknya yang sudah pernah dilakukan atau diadopsi oleh Furhan dan Maimun pada yang ada di bukunya, ini bisa dipakai sebagai panduan. Panduannya seperti apa, nanti akan kita dalami bersama pada saat kita munakosyah. Jadi, yang paling penting dalam pelaporan studi tokoh itu adalah bibliografi dari tokoh itu sendiri, yang kemudian itu mengarah kepada fokus penelitian yang kita angkat. Apakah pendapatnya, atau temuannya, atau kemudian keunggulan yang lain yang dimiliki oleh tokoh tersebut. Secara umum, proses pelaporan atau sistematika penelitian
itu pasti akan kita mulai dengan al-itar al-am. Taban nahnu bisifatina al-bahisin fil ulum wa kadzalika fil jawanib al-akademiyah, fa taban lazim alaina an nabda' min al-fasl al-awwal wa huwa al-itar al-am. Wa al-itar al-am yahtawi ala iddati al-mabahis, fa maslan hunaka ya'ni al-awwal muqaddimah aw at-tamhid, wa annana jami'an ittafaqna wa ta'akkadna bi annana fi hadhihi al-majmu'ah nahnu jami'an nurakkizu ila al-lughatil arabiyyah ta'limiha aw adabiha, idan nahnu sawfa naktubu al-taqrir al-bahsi al-ilmi bi al-lughatil arabiyyah, fa taban lazim alaina an nastakhdima al-mustalahat al-arabiyyah al-ma'rufah indal arab wa laysat al-mustalahat al-ma'rufah indal indonesiyyin aw indal akhirin aw indal ajnabiyyin. La, misalan misalnya dalam bahasa Indonesia kita terbiasa menggunakan latar belakang masalah, maka mahasiswa seringkali menggunakan khalfiyatul bahas. Fa hadhihi hadzal mustalah ghair ma'ruf indal arab, fa ba'duhum yani mungkin yabtasimun bi annal indonesiyyin ma'dumuhum yastakhdimun al mustalah khalfiyatul bahas, fa kadzalika ba'dul asatid al arab hum yuqaddimuna su'al hal hunaka ya'ni amamiyatul bahas. Jadi kalau ada latar belakang apa ada latar depan begitu ya. Nah, maka kalau misalnya kita akan memunculkan gambaran fakta penting, gambaran secara umum problem atau masalah fokus penelitian yang akan kita angkat, idan nahnu minal mustahsan nastakhdimul mustalah muqaddimah awit tamhid. Al-muqaddimah awit tamhid tashtamilu ala al-waqa'i al-muhimmah. Yang pertama adalah fakta penting yang terjadi di sekeliling kita. Kemudian studi terdahulu. Studi terdahulu ini kita munculkan hanya sebagai perbandingan dari beberapa relevansi keilmuan atau teori yang ada. Kemudian argumentasi atau asumsi peneliti. Nah, ada beberapa hal, ada 4 poin penting yang harus ada, yang harus muncul dalam mukaddimah atau tamhid sampai kemudian mengerucut pada problem masalah yang akan kita angkat, atau ma'ad dawafi mal asbab ad-dafi'ah li al-bahisin an yuqaddimu hadzal mawdu' aw hadzal unwan. Jadi apa sih yang memotivasi peneliti untuk kemudian mengajukan tema ini? Itu justru harus muncul di sini. Tapi kebanyakan peneliti itu terlena pada saat menulis tamhid atau mukaddimah, jalan kemana-mana, lari kemana-mana begitu. Kayak dari Malang mau ke Jakarta tapi harus transit di Bali dulu gitu misalnya. Nggak nyampe-nyampe pada tujuan, jadi jalannya kemana-mana. Kemudian yang kedua ada rumusan masalah, asilatul bahas atau muskilatul bahas. Ini tergantung gaya selingkung yang digunakan di masing-masing perguruan tinggi. Ada yang langsung fokus pada asilatul bahas li'an al-mushkilat, mushkilat al-bahas muqaddamah fi al-tamhid. Ada yang modelnya begitu. Jadi mushkilatul bahasnya sudah muncul di pendahuluan, maka poin yang kedua tinggal memunculkan asilatul bahas dalam bentuk kalimat tanya. Ada yang begitu. Ini tergantung gaya selingkung masing-masing perguruan tinggi. Nah, untuk menyusun rumusan masalah yang harus diperhatikan itu adalah pertanyaan pertama harus sifatnya deskriptif. Kalau deskriptif ini berarti sudah harus eksploratif. Kita menanyakan sesuatu yang jawabannya itu harus dideskripsikan, diceritakan dengan detail sehingga kemudian materi yang kita angkat, muskilah yang kita angkat itu bisa dipahami dengan tepat oleh para pembaca, bukan hanya kita sebagai peneliti. Kemudian yang kedua harus kritis. Pertanyaan tersebut harus kritis. Baru yang ketiga, kalau kritis ini harus mengungkapkan fakta ataupun faktor pendukungnya atau faktor penghambatnya begitu, yang kemudian kita munculkan pada rumusan masalah yang kedua. Baru kemudian kalau untuk marhala magister wa kadzalika doktorah, maka harus sudah sampai pada rumusan masalah yang ketiga, yaitu transformatif. Kita tidak cukup hanya memberikan pertanyaan yang sifatnya deskriptif dengan kritis, tapi sudah harus sampai pada tataran transformatif. Nanti akan ada contoh, insya Allah, di bawah.
Kemudian yang ketiga ada ahdaful bahas. Ahdaful bahas ini harus betul-betul sesuai dengan rumusan masalah. Kalau rumusan masalahnya ada dua, berarti dua. Tidak boleh kemudian berkembang menjadi tiga, empat, beranak, dan lain sebagainya. Harus persis jawaban rumusan masalahnya seperti apa. Kemudian manfaat penelitian sudah kita kategorikan dalam dua model ilmiah dan juga yang praktis. Ma'anil mustalahat au tahdid al-mustalahat. Ada yang menggunakan istilah ma'anil mustalahat, ada yang menggunakan tahdid al-mustalahat. Fi hadal mabhas lazim alal bahisin an yashrahu au yuhaddidu ma'ani al-mustalahat al-mustakhdamah. Wahunaka ya'ni ikhtiyarain, mana ikhtiyaran al-awwal ma'ani al-mustalahat au tahdid al-mustalahat indal bahisin wa asani ya'ni ma'na al-ma'ani al-mustalahat inda al-maraji' al-mustakhdamah indal amaliyah al-bahsiyah. Jadi pendapat peneliti ketika kita memaknai tema yang diangkat itu juga sangat penting. Karena kita yang paham dengan maksud dari penelitian yang akan kita laksanakan. Atau misalnya peneliti juga boleh memilih makna dari istilah yang digunakan itu sesuai dengan referensinya. Kemudian ada batasan penelitian, hududul bahas. Hududul bahas ini mulai maudu'ayan atau maudu' secara tematiknya, pembahasan ini akan dibatasi pada aspek apa. Kemudian yang kedua, waktu dan tempatnya. Itu juga harus betul-betul bisa dipastikan pembatasannya. Tsumma ad-dirasah tasabiqah, kajian terdahulu, state of the art. Nah, kajian terdahulu ini yang kemudian seringkali dianggap lepas. Hanya dimunculkan beberapa dirasah tasabiqah, tapi tidak dikaitkan dengan penelitian yang terbaru. Itu yang harus diluruskan oleh para dosen pembimbing. Karena dirasah tasabiqah itu fungsinya sangat penting sebetulnya untuk menjelaskan di mana posisi peneliti yang baru. Tsumma hunaka haikalul bahas, ini adalah rancangan penelitian secara lengkap, yang di mana rancangan penelitian ini, baik poin yang ke-8 ini hanya ada pada proposal penelitian. Tapi pada saat pelaporan ini sudah tidak muncul, karena semua langkah penelitian ini sudah bisa kita laksanakan. Taib, tsumma hunaka al-fasl as-sani, al-itar an-nadhari, al-itar an-nadhari, faqat hunaka ya'ni salas tara'iq al-aw al-nadhariyah an-nadhariyah al-ula hunaka hiya ya'ni an-nadhariyah al-asasiyah an-nadhariyah al-asasiyah allati takunu midallatan ka'annaha midallatan kabira allati tahtaha hunaka ya'ni nadhariyat tsuna'iyah wa nadhariyat musa'idah. Jadi teori dasar ini adalah teori besarnya yang menjadi payung dari beberapa teori penunjang dan teori pendukung. Ini yang harus kuat, yang nantinya akan kita pakai sebagai frame kita dalam berpikir, dalam menganalisis, sampai kemudian memunculkan, memunakosyahkan antara penelitian, hasil penelitian dengan teori yang ada. Karena kalau sudah sampai pada level magister ataupun doktoroh, munakosyatul bahas itu sesuatu yang sangat penting. Tsumma hunaka wasilu ilal fasl asalis manhajiyatul bahas. Manhajiyatul bahas fahunaka kadzalika yani aidatul mabahis madkhalul bahas tsumma na'ul bahas albayanat wa masadiruha. Tsumma hunaka tahlil aw adawat li tahlil albayanat. Tsumma hunaka triangulasi. Nah, ini ada beberapa poin yang di sini akan saya berikan. Salah satu contohnya adalah matriks data. Ini yang jarang ada di laporan penelitian. Sebetulnya matriks data ini sudah bisa kita berikan arahan kepada mahasiswa bimbingan kita, baik level S1, marhala insan, atau marhala magister. Apalagi kalau doktor, kalau sudah program doktor sudah harus bisa membuat matriks data seperti ini. Tapi kalau level S1 sih mungkin masih kita buatkan contoh yang sederhana supaya mereka bisa mencontoh atau membiasakan diri membuat tabel atau matriks data yang sistematis. Sehingga ketika mereka terjun ke lapangan atau ketika proses analisis data, maka mereka tidak mengalami kebingungan. Ini saya berikan salah satu contoh masalah saja. Mengapa pembelajaran bahasa Arab belum berkontribusi dalam pembentukan karakter siswa? Ini masalah muskilah amahnya seperti ini. Kemudian, rumusan masalah yang deskriptifnya itu
pertanyaannya adalah bagaimana proses pembelajaran bahasa Arab yang berlangsung di madrasah. Nah, maka jawaban dari rumusan masalah yang pertama ini sifatnya deskriptif, harus menceritakan, harus menjelaskan bagaimana proses pembelajaran yang ada di sebuah madrasah tersebut. Ini memang lapangan, contohnya bersifat lapangan. Tinggal kemudian kita akan mengelaborasi pertanyaan ini ketika kita melakukan penelitian analisa teks atau bahasa. Kemudian yang ke untuk rumusan masalah yang pertama yang sifatnya deskriptif ini harus mulai kita pilah kira-kira kaifa nahnu nahsu 'alal bayanat atau mungkin ma hiyal bayanat al muhtaja li ijabati hadha su'al al awal. Fa hunaka ya'ni al bayanat al muhtaja li ijabati su'al al awal hunaka ya'ni al surah al 'amah al-waqi'iyah an tadris al-lughatil arabiyyah an dirasati al-lughatil arabiyyah fil madrasah. Jadi di sini ada gambaran kondisi real pembelajaran bahasa Arab. Itu tentunya ya data itu yang kita perlukan. Kemudian pendapat guru bahasa Arab tentang pembelajaran bahasa Arab di sekolah tersebut. Yang ketiga, pendapat siswa sebagai pembelajar tentang pembelajaran prosesnya. Baru kemudian setelah kita peroleh data, bank data yang akan kita butuhkan untuk menjawab rumusan masalah yang pertama, maka kita harus jelas sumbernya dari siapa. Seringkali mahasiswa itu tidak menyebutkan data, tapi mereka hanya menyebutkan sumber data. Misalnya diberikan pertanyaan, mahiyal bayanat al-muhtaja li-ijabati su'alil awal. Fahum sawfa yujibuna anna masadir al-bayanat. Iya, al-awal masalan al-ahwal al-waqi'iyah an dirasati lughatil arabiyyah. Padahal kemudian sebetulnya ini adalah sumber datanya. Ditanya datanya apa saja? Yang pertama guru bahasa Arab. Guru bahasa Arab itu bukan data. Tapi guru bahasa Arab itu adalah sumber data. Sedangkan yang kita butuhkan adalah pendapat guru itu. Nah, pendapat guru itulah datanya. Kecuali kalau misalnya kita akan mengkaji tokoh, maka orang itu sendiri itu adalah datanya. Kemudian yang ketiga, siswanya. Siswa itu sebagai sumber data. Summal akhir, yakni hunaka aladawat, adawatul bahas, li al-husul alal bayanat al-muhtajah li ijabati su'al, fa nahnu kadhalika yakni nurukizu wa nakhtaru ila baina adatil adawat al-mawjudah. Pemasalah nahnu nakhtaru an naquma bi al-mulahadah lil husuli 'ala al-bayanat 'anil ahwal al-waqi'iyah fi tadris al-lughati al-arabiyyah fil madrasah. Thumma hunaka al-muqabalah. Al-muqabalah 'ala al-mudarrisin wa kadhalika kam 'adadul mudarrisin alladhina sawfa yakununa bi masadiril bayanat. Berapa orang yang akan kita jadikan sebagai sumber data, maka itulah yang akan kita lakukan proses interview atau muqabalah. Suma salis, masalah nahnu nuridu an nahsu alal bayanat min talabah bisifatihim ad-darisina fil lughatil arabiyyah fa nahnu nastati'u an nanshural istibanah. Kita bisa sebarkan angket. Nah, dari satu-satu jenis rumusan masalah, satu jenis pertanyaan ini kita bisa elaborasi sampai pada instrumen penelitian. Kalau ini bisa kita lakukan sampai sejumlah rumusan masalah yang sudah kita tentukan, yang sudah kita buat, maka tentunya kita sebagai peneliti tidak akan lagi kesulitan untuk menentukan apa yang akan kita tulis, apa yang akan kita tuangkan dalam laporan. Begitu juga ketika nantinya kita akan turun ke lapangan atau ketika kita sudah proses di depan data berupa teks ataupun yang lainnya, kita bisa lakukan ini. Kita tidak akan merasakan kesulitan dan kebingungan. Kemudian begitu juga untuk rumusan masalah yang kedua, kritis. Masalah rumusan masalah yang sifatnya kritis itu adalah tentang faktor dan dampak. Contohnya di sini tentang muskilah yang pertama tadi, itu adalah bagaimana kompetensi guru bisa memberi pengaruh terhadap pembelajaran bahasa Arab di sekolah. Faktor apa sih yang bisa mempengaruhi kondisi belajar siswa? Misalnya, karena muskilahnya tadi seperti ini.
faktornya apa saja, dampaknya bagaimana. Kemudian ternyata untuk rumusan masalah yang kritis ini kita butuh data. Yang pertama adalah data guru bahasa Arab, lulusan mana, kemudian prodinya apa, takhususnya di bidang apa. Kemudian yang kedua, data nilai siswa, data nilai afektif ataupun psikomotor, karena kita akan mengkaji tentang karakter siswa. Data nilai siswa, baik afektifnya atau psikomotor siswa. Kemudian kondisi yang mempengaruhi sikap dari siswa. Nah, data ini akan bisa kita cari sumbernya adalah yang pertama portofolio guru, data guru yang tersimpan di sekolah masing-masing, kemudian nilai siswa, kemudian yang ketiga kondisi lingkungan kelas ataupun kondisi lingkungan sekolah. Atau bisa juga kemudian dielaborasi lebih diperluas lagi kepada kondisi lingkungan rumah atau tempat tinggal masing-masing siswa. Tayyib wa amal adawat, adawatul bahas. Kita sesuaikan dengan sumber datanya, maka untuk yang pertama dan kedua bersifat wasaik atau dokumentasi, yang ketiga adalah mulahadzah. Nah, ini tidak saya isi, kalau misalnya Anda ingin latihan, silakan ini dicoba. Bagaimana kemudian soal pertanyaannya sudah ada, untuk level magister ataupun doktoral memang sudah sampai pada rumusan masalah yang sifatnya transformatif. Nah, transformatif ini bagaimana kemudian data yang sudah kita peroleh dari rumusan masalah 1 dan 2 kemudian bisa kita terapkan untuk membuat satu model baru tentang peningkatan karakter siswa dalam belajar bahasa Arab. Jadi bagaimana model peningkatan karakter siswa setelah dia belajar bahasa Arab? Nah, pertanyaan rumusan masalahnya seperti ini, kira-kira fakaifa nahnu nastati an nujib hadha su'al as-salis idza nahnu nahtaju ila ayyil bayanat fal tatafaddalu an taktubu huna yani iddat al-bayanat al-muhtaja li ijabati hadha su'al as-salis wa kadzalika ma'a masadiriha thumma hunaka adawatul bahas. Nah, ini coba Anda bisa dilakukan, nanti dicoba. Ini kan materinya akan saya share ya kepada panitia, nanti bisa disimpan. Tapi mohon maaf, untuk slide yang ini sepertinya pada slide yang saya berikan kepada panitia belum ada. Jadi nanti akan saya perbarui, saya kirim materi yang terbaru. Mohon maaf, Ustaz Mahbib, Ustaz Royani, ini baru saya tambahkan memang. Taib seman wahnun wasilu ilal fasil ar-rabi hunak yakni ardul bayanat wa tahliliha. Tasnif li ardil bayanat, at-tasnif li ardil bayanat lazim malina an naquma bitanasub baina as'ilatil bahas wa ahdafuhu wa kadzalika bi ardil bayanat fihi. Jadi paparan data yang ada pada fasal 4 ini atau bab 4 ini itu harus sesuai rumusan masalah. Seringkali beranak pada bab 4. Rumusan masalahnya hanya 2, tapi ketika masuk bab 4 jadi 4 bab khas. Itu yang tidak tepat. Jadi kalau misalnya dalam proses atau sistematika pelaporan penelitian itu, kita tidak bisa tarik garis lurus kalau misalnya dari rumusan masalah 2, tujuan 2, ternyata sampai di bab 4 jadi 4. Ini anaknya muncul dari mana gitu ya. Tiba-tiba beranak jadi 4. Harusnya tetap 2. Al-mabhas al-awwal yahtawi ala ijabati su'alil awal. Wal-mabhas as-sani yahtawi ala ijabati su'al as-sani. Wa kaifa masalah nahnu nuridu an nuqaddima al-janib al-tarikhi minal madrasah, minal ma'had, atau minal mu'asasat at-tarbawiyah. Allati takunu yani mawki'anil bahas. Kalau kita ingin memunculkan data historis dari sekolah, lembaga, ma'had, atau apapun yang kita butuhkan, kita harus perhatikan dulu apakah data historis sekolah atau lembaga ini sangat kita butuhkan untuk menjawab rumusan masalah. Kalau iya, silakan muncul pada bagian A, mabhas awal. Tidak boleh menjadi mabhas tersendiri. La nastati'u an naktuba mabhasan mustaqillan. Lakinana bisifatina al-bahisin fanahnu nastati an nastakhdimaha au naktubaha fi al-juz'un la yatajazza minal mabhas al-awwal. Al-juz'ul awwal hunaka ya'ni al-janib at-tarikhi minal madrasa, minal ma'had, atau minal mu'assasat at-tarbawiyah, summa al-juz' as-sani ardul bayanat ma'a tahliliha. Jadi harusnya begitu, tidak kemudian menjadi satu mabhas tersendiri.
إذن أخذ بيانات عن الجانب التاريخي من المؤسسات التربوية فهناك جزء لا يتجزأ من المبحث الأول. Tapi kalau tidak terkait langsung dengan jawaban rumusan masalah, ahsan kalau misalnya data historis sekolah ini dijadikan lampiran saja, jangan diletakkan di bab 4. Jadi fokus pada bab 4 itu hanya paparan dan analisis data. Wa kadzalika ba'dama nahnu naktubu aw naqumu bi ardil bayanat litakuna mabahisan munasiban bi as'ilatil bahas falazim alaina an nuwahid baina al bayanat al muqaddamah ma'a tahliliha wa la taktubu mustaqillatan aw mufasilatan bainal bayanat wa tahliliha tashilan wa tafhiman lil qurra. Kenapa harus kemudian menyatu? Jadi jangan kemudian ada satu poin ardul bayanat, datanya saja, ini hasil mukabalah, ini hasil mulahadah, mukabalah 1, mukabalah 2, mukabalah 3, mulahadah 1, mulahadah 2, ini akan membingungkan, ini hanya data. Kemudian analisisnya dipisah, jangan begitu. Ketika melakukan proses paparan dan analisis data, maka harus menyatu. Data yang saya terima misalnya, qamat al-bahisah bi al-muqabalah ma'a mudarris al-lughatil arabiyah ustad A. Fasa'alat al-bahisah hakadha, fa'ajaba al-ustad bla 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 bla. Fahallalat al-bahisah au fara'at al-bahisah bi anna masalan bla bla bla. Nah, itu akan lebih memudahkan kita memahami sebetulnya analisis data yang kita laksanakan pada saat proses pemaparan data itu seperti apa. Maka dosen penguji, begitu juga dengan calon pembaca, nanti akan mudah memahami data plus analisisnya yang lengkap dan tidak terpisah. Ini yang kemudian harus diperhatikan bersama, sehingga kemudian tidak akan muncul banyak mabhas yang ada pada fasal 4. Pembahasan kemudian setelah adanya data dengan analisisnya, maka yang selanjutnya harus kita lakukan adalah pembahasan yang fungsinya adalah mengkomunikasikan data dengan analisisnya dengan menggunakan rim teori yang digunakan untuk menghasilkan temuan atau rumusan masalah yang akurat. Ini tergantung gaya selingkung yang ada di masing-masing perguruan tinggi ya. Ada yang munaqasyatul bahas ini diletakkan di bab 4 menyatu dengan paparan dan analisis data, ada yang diletakkan pada bab 5. Fa masalan nahnu nastakhdimu hadzan namudzaj yani munaqasyatul bahas nahnu nuqaddimuha fil fasl al-khamis fa kadzalika nahnu nastati an naquma biha bi munaqasyatil bahas yani madza na'mal fiha fi hadzal fasl al-khamis nataij tahlil al-bayanat wa hiya nataijul bahas nahnu nunaqishu ma'a an-nadhariyat al-munasibah. Tidak memunculkan semua teori yang kita tulis. Di fasal 2, di al-itar an-nadhari, kita ada teori dasar, ada teori penunjang, dan ada teori pendukung. Jangan tiga-tiganya semua kelompok teori ini kita munculkan. Itu berarti nanti akan terjadi tikror. Nah, tikror ini yang sangat harus dihindari pada saat kita mengerjakan pelaporan penelitian. Tapi ambil dan juga di samping itu mubazir ya, terlalu banyak teori yang kita sampaikan, maka kemudian yang paling penting itu adalah ambil saja teori yang sesuai dengan hasil penelitian kita, sesuai atau tidak tuliskan secara real apa adanya. Ini kemudian peneliti harus jujur. Tidak berarti kemudian ketika hasil penelitian sesuai dengan teori berarti benar, sah penelitiannya. Tapi ketika tidak sesuai, maka tidak sah atau tidak benar. Tidak begitu. Ketika tidak sesuai, ya tidak apa-apa. Sampingan saja apa adanya. Data di sekolah ini ternyata tidak sesuai, tidak relevan dengan teori A. Berarti teori ini tidak bisa digeneralisir. Nah, kesimpulannya begitu. Tidak bisa kita paksakan hasil penelitian kita. Sumal akhir, hunaka al-ikhtitam. Nah, al-ikhtitam, kadalika, ya'ni lazim alayna an-nakumabi yakni atayin al-khulasah. Ketika menyusun khulasah tidak boleh ada tikrar, tidak boleh mengulang dari fasal 4. Seringkali mengulang, di copy paste dari fasal 4 hasil penelitiannya apa dipindah ke fasal 5. Ini khulasah, ini summary saja dari hasil penelitian, maka tidak boleh memindah.
tapi berikan kesimpulannya. Isinya tetap harus sesuai dengan rumusan masalah. Kalau rumusan masalahnya 2, berarti kesimpulannya juga 2. Kalau 3 juga 3, tidak boleh beranak. Tawaran, al-iktirahat, kadzalika, hunaka ya'ni al-hailul mushkilat, al-muqaddama wal-muqtarahat. Kemudian juga at-tawsiyat. At-tawsiyat imali at-darisin, al-mudarrisin, wa kadzalika li'al-mu'assasat at-tarbawiyah. Wal akhir hunaka ya'ni al maraji. Nah, ini saya berikan salah satu contoh saja American Psychological. Ini menggunakan salah satu model. Mahasiswa kita akan menggunakan model apa saja asalkan disetujui oleh pihak perguruan tinggi, baik fakultas atau program studi atau sekolah pasca. Gaya selingkung yang digunakan di situ apa, yang penting jelas harus ada referensinya. Tidak kemudian sekedar memunculkan nama, buku, tahun penerbitan, dan lain sebagainya. Baik, hadza ma astati'u an uqaddima lakum jami'an kullu ma yata'allaq bi al-manhajiyah, manhajiyatil bahs, wa faqad ziyadah qalilah, faqad ziyadah qalilah, mungkin 10 daqa'iq, atau 5 daqa'iq yakfi, yakni at-taqwim al-lughawi fi ta'limil lughatil arabiyyah ala asas maharat at-tafkir al-uliyah. Kenapa kemudian setelah kita mengkaji tentang metodologi penelitian, kemudian kita sambung dengan evaluasi pembelajaran bahasa Arab yang berbasis HOTS? Karena memang di situ ada sedikit kesamaan terkait dengan instrumen penelitian, instrumen perolehan data dengan adawat at-taqwim, instrumen evaluasi yang non-test. Itu ada keserupaan. Seringkali mahasiswa juga bingung. Ini mulahadonya evaluasi atau mulahadonya bahas. Nah, ini yang kemudian bisa kita jelaskan kepada para mahasiswa kita supaya mereka paham. At-taqwim fi ta'limil lughatil arabiyyah ala asas maharat at-tafkir al-ulia. Fa nahnu nabda min makna maharat at-tafkir al-ulia. HOTS itu apa sih? Anna ta'akatu binafsi anna al-musyarikina fi hadhihi al-muhadara al-amal al-maftuha mafhumah tamaman bi makna mustalah HOTS. Karena kita sudah sering mengkaji ya HOTS ini, hanya sedikit informasi bagi adik-adik mahasiswa kita bahwasanya HOTS itu adalah kemampuan berpikir kritis, logis, reflektif, metakognitif, dan kreatif. Intinya kita tidak membiasakan siswa kita berpikir apa adanya, tapi mereka sudah harus pelatih untuk berpikir kritis dan berpikir kreatif. Nah, maka yang lebih difokuskan adalah ranah kognitifnya, bukan afektif ataupun psikomotor. Nah, pada ranah kognitif ini mereka bisa melakukan transfer of knowledge ataupun sampai bisa memberikan problem solving. Analisis yang harus dilakukan pada saat melakukan proses HOTS ini adalah ada analisis, evaluasi, kemudian mengkreasi, sehingga tentunya penelitian ataupun pembelajaran yang berbasis HOTS itu kalau untuk mahasiswa magister dengan doktoral sangat-sangat cocok sekali. Kenapa? Karena kita harus melatih mereka untuk berani melakukan evaluasi, berani melakukan kreasi. Tidaknya kemudian mereka paparan data, kemudian analisis, diobrak-abrik, selesai. Itu berarti dia tidak bertanggung jawab sebagai ilmuwan. Tapi dia harus bisa melakukan evaluasi berdasarkan teori yang digunakan sebagai frame berpikir. Kemudian yang selanjutnya adalah berkreasi, membangun gagasan atau ide-ide kreatif. Nah, untuk melakukan evaluasi yang berbasis thoughts, maka proses penilaian terhadap kemampuan dan keterampilan berbahasa siswa yang tidak hanya sekedar merecite, tidak hanya merujuk, juga tidak hanya sekedar merestate, menyatakan kembali, atau merecall, mengingat kembali informasi yang ada pada teks. Jadi pertanyaannya harus memancing atau menstimulasi siswa untuk dia berpikir keluar dari teks. Itu kalau ada pada evaluasi yang berbasis hostirnya hanya itu saja. Nah, ini yang kemudian kami tunjukkan ada sedikit ada anatominya evaluasi guna ke asalib at-taqwim supaya tidak rancu antara istilah asalib at-taqwim wa kadzalika adawat at-taqwim.
ada yang tes asal ibu takwim, modelnya, model evaluasi itu ada tes dengan ada non-tes. Kemudian instrumen evaluasinya, untuk tes ada multiple choice, ada menjodohkan, ya. Meskipun mungkin belum sukses menjodohkan diri sendiri, kita menjodohkan soal dengan jawabannya dulu dengan tepat. Kemudian ada esai dan melengkapi, kemudian selanjutnya adalah analisis. Baru kemudian ketika untuk non-tes, nah di sini ada wawancara, ada observasi, dan ada angket. Nah, instrumen evaluasi yang non-tes inilah yang kemudian sama dengan instrumen penelitian. Hadihi hiya suratul bayanat, suratul bayanat li adawat al-ikhtibar ghair adawatu taqwim ghair al-ikhtibar wa adawatul bahas lil husul 'ala al-bayanat. Hunaka al-muqabalah wa al-mulahadhah wal wasa'iq wa kadzalika al-istibanah. Ada kesamaan. Tinggal kemudian yang kita lakukan pada bahasa ilmi atau pada taqwim. Wal akhir hadza huwa namudaj li as'ilah lil lughatil arabiyyah allati yahtawi 'ala 'iddat aw ba'dil mu'syirat li maharat at-tafkir al-'ulya. Stimulusnya berupa teks. Stimulusnya berupa teks. Ini sebetulnya sudah saya buat ya jawabannya. Saya berikan satu contoh saja. As'alul awal Osman Talib yastaqidu mubakkiran 'indal fajr wa yusalli al-fajr fil masjid. Osman la ينام بعد صلاة الفجر ويذهب عثمان إلى المدرسة بالحافلة في الساعة السادسة صباحا. من الناس السابق عرفنا أن الجمل الآتية كلها صحيحة إلا nah pilihan jawaban ini tidak merecite, tidak merestate dan juga tidak merecall. Jadi tidak boleh kemudian terkip pilihan jawabannya itu sama persis dengan teksnya. Jadi di sini kita berikan beberapa pilihan jawaban yang semuanya harus siswanya mengkreasi jawaban yang sesuai dengan teks. Tapi dia mengkreasi, tidak mengulang kembali. Fal ijabah fi D, yadhabu Osman ilal madrasati naham. Begitu juga dengan teks yang kedua atau soal yang kedua. Arada talabatul jamiat al-islamiyat al-hukumiyah bi Indonesia an ya'udu ila jamiatihim lid-dirasah. Sayaqumuna bi'ida i'adati tasjil fi akhir syahr Yuni. Li'annahum sayabda'una dirasatahum fi syahr Agustus. Minan nasis sabik sayunadzimu at-talabah jadwal ad-dirasah fi talasat asyur ayam syahr Yuli al-yawmil awal min Agustus atau al-yawmil akhir min Yuni. Kita berikan kesempatan mereka untuk berpikir, baru kemudian mereka akan bisa menentukan bahwa jawabannya adalah B. Fa hadza huwa ya'ni ma astati'u an uqaddima ladaikum jami'an. Fa minal mungkin nahnu nastati' an nata'ammak hadzal mabahis min khilali al munaqashah al amiqa. Fa syukran ala husni ihtimamikum wa masyarakatikum wa al'afa minkum. Nahnu nuraji'u ila ra'is al-jalsah. Falyatafaddal ustaz. Syukran. Terima kasih kepada Ustazah Dewi Hamidah yang telah memaparkan tentang metode penelitian dan evaluasi PBA berbasis OPS. Ada beberapa hal catatan penting yang bisa kami utarakan. Yang pertama yaitu bahwa wilayah penelitian masih sangat luas ya, baik itu lapangan kemudian teks maupun tokoh-tokoh ya. Dan tentunya kalau di zaman sekarang ini yang memiliki kesempatan yang besar yaitu bisa melakukan penelitian tentang analisis teks dan juga analisis tokoh. Kemudian juga dijelaskan juga tadi tentang analisis teks yang beragam. Juga kita harus memperhatikan gaya selingkung ya masing-masing perguruan tinggi.
dan juga jangan lupa memenuhi unsur-unsur pelaporan penelitian. Dan terakhir tadi jelaskan bagaimana cara melakukan evaluasi pembelajaran bahasa Arab berbasis hoax ya. Apa Ustazah Dewi tidak ada quiz ya? Kali ada quiz gitu untuk evaluasinya? Enggak ada ya. Tadi ada sedikit PR Ustaz kalau misalnya ingin mengembangkan matrik data tadi itu. Itu aja quiznya nanti Ustaz. Halo Ustaz Roy. Ya. Kita punya dosen tamu kejutan yaitu Prof. Ainin yang insya Allah setelah ini siap untuk Masya Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan hanya bandingan tapi juga sandingan katanya. Alhamdulillah. Ya. Kita undang lah beliau beri 5 atau 10 menit gitu untuk Alhamdulillah. Ya, melengkapi. Mumtaz. Ya, silakan Prof. Prof. Ainin. Assalamualaikum Prof. Masya Allah. Assalamualaikum Prof. Ayo Prof. Prof. Ini pembimbing saya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beliau penguji disertasi saya ini. Diundang, diundang dadak oleh Pak Mubib ini. Saya barusan rapat dengan jurusan dosen untuk bimbingan skripsi, tiba-tiba diundang akhirnya Salif di sana. Cara masuk ke sini. Alhamdulillah biasa silaturahmi dengan teman-teman. Ada Pak Royan tadi membacaranya. Al-Baghdad. Al-Baghdad tuh lazizatun. Sayang sudah lama ini. Sama. Sehat. Terima kasih saya diberi kesempatan ikut partisipasi di dalam ini ada senior kita Pak Samsul Arifin. Assalamualaikum Pak Samsul. Pak Samsul Arifin yang di Rupi TV. Ya. Samsul. Samsul, Abah Samsul ya. Syekh Samsul. Samsul, Pak Samsul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya. Saya enggak memberi bandingan tapi memberi sandingan. Jadi itu tangga saya tapi tidak pernah ketemu itu. Nih ketemu sekarang tangga rumah tangga kampung tidak pernah ketemu ke sekarang. Sibuk ya. Terus Ustaz. Ibu yang sibuk saya kan hanya lockdown di rumah. Saya juga di rumah Ustaz terbangnya ini karena diajak Ustaz Mukhbib terbang. Terima kasih Ibu Dewi memberi banyak detail sekali tentang model penelitian atau disertasi penelitian atau penelitian model selingkuhnya. Selingkuhnya ya UIN Malang hampir sama dengan mungkin perlu yang saya kan di sini mungkin pertama penelitian dulu ya sedikit saja manfaat penelitian itu bukan ilmiah Bu, manfaat teoritis dan praktis karena kedua-duanya ilmiah di manfaat teoritis dan manfaat praktis kedua-duanya ilmiah itu aja korek saya kemudian ya apa itu permasalahan saya ketika membimbing disertasi skripsi tes itu memang ada masalah. Pertama, di latar belakang itu apapun judulnya itu tunggal latar belakangnya itu. Jadi kalau masalahnya pengembangan kualitatif PTK itu sama masalahnya, masalah praktis bukan masalah teoritis padahal masing-masing penelitian punya latar belakang masalah yang berbeda, beda itu pengalaman saya. Kemudian tadi Bu Dewi menyatakan betul jenis rumusan masalah banyak. Ada masalah deskriptif, ada kritis, ada transformatif, ada lagi komparatif, ada asosiatif. Mungkin Bu Dewi bisa menjelaskan nanti pada penelitian apa rumusan masalah deskriptif digunakan, pada penelitian apa masalah kritis digunakan, pada penelitian apa masalah transformatif digunakan itu mungkin perlu dijelaskan kepada forum ini biar kita sama-sama paham ya. Ketiga ya masalah paparan data ya pengalaman saya paparan data itu yang banyak itu justifikasi data yang ada itu disertasi tesis skripsi itu jadi data itu dijahkimi oleh peneliti itu misalnya model pembelajaran bahasa Arab di madrasah terus strateginya bagaimana? Langsung dibutuhkan strategi pengajar guru sangat efektif, sangat baik. Nah, itu seringkali data di justifikasi itu padahal tidak harus seperti itu dimaknai seharusnya itu. Dimaknai itu ya. Pengalaman saya itu ya. Dan itu betul pembahasan peneliti itu bukan pengulangan paparan data tapi mengkolaborasi hasil penelitian dengan berbagai teori yang relevan. Semakin banyak
teori yang dikolaboratif itu semakin dalam, semakin luas ilmu yang kita peroleh dari penelitian itu, dan temuan penelitiannya semakin banyak juga. Jadi bisa aja suatu penelitian pembelajaran bisa dilihat dari segi pembelajaran sendiri, dari segi belajar, dari motivasi belajar, dan sebagainya. Itu yang terkait dengan manfaat penelitian. Ya, kemudian itu nanti mungkin perlu dijelaskan Bu Dewi tentang pada penelitian apa, karena Bu Dewi nanti penelitian cenderung ke kualitatif. Karena ada triangulasi segala itu kan kualitatif. Ya, cenderung ke kualitatif. Nah, mungkin karena tadi rumusan masalah ada kritis itu ada kuantitatif, itu pengaruh X terhadap Y itu ya. Nah, yeah. Mungkin nanti bisa dijelaskan pada tataran jenis penelitian apa rumusan masalah itu menggunakan deskriptif, komparatif, atau kritis, dan menggunakan asosiatif atau transformatif. Atau ketiga-tiga dalam satu penelitian. Tapi kalau kritis tadi yang contohnya pengaruh itu jelas itu cenderung kuantitatif itu. Kemudian yang kemudian yang hot tadi, hot. Ini hot apa mod sekarang ini? Pak Mubebe menggunakan sekarang hot apa mod ini? Ya, memang sekarang itu kurikulum 13 itu merekomendasi bahwa penilaian itu berbasis hot. Saya sudah bilang Pak Mubebe, kita sudah membuat buku tentang hot dalam pengajaran bahasa Arab, sekarang sudah terbit, sekitar 145 halaman mungkin juga itu ya. Mungkin hot itu tadi sudah diklasifikasi oleh Bu Dewi. Jadi hot kategori penelitian itu ada tiga, mods, lot, mod dan hot. Lot itu yang mod itu yang lot itu yang lower ya. Yang lower. Iya. Paling bawah itu yang kalau taksonominya itu mengingat tazakur itu. Iya. Kemudian yang mod medium itu al-fahm wa tatbiq. Pemahaman dan apa itu penerapan. Kemudian lot itu lotnya itu mulai analisis sampai kreatif itu kreatif. Karena itu 6 apa itu taksonomi belum itu kan direvisi oleh temannya sendiri Kurzweil itu. Kurzweil itu temannya belum dulu merumuskan itu kemudian direvisi, alasannya karena kebutuhan masyarakat, kebutuhan pendidikan, kebutuhan perkembangan pengetahuan semakin maju sehingga siswa harus dituntut untuk berpikir lebih maju, dan untuk berpikir maju itu ya salah satunya dengan hot itu, dengan penelitian berbasis hot ya. Mungkin akan lebih aduh lagi temeng karena ini judulnya satu ya, seharusnya sendiri-sendiri itu. Iya. Hot itu ya. Jadi indikator analisis itu apa saja ya. Kemudian indikator evaluasi itu apa saja, kreatif apa saja. Ketika belum kan belum ada kreatif, belum kan 6 itu satu mengingat, memahami, menerapkan, sintesis, analisis, sintesis, evaluasi. Kemudian direvisi oleh Kurzweil dan siapa itu Anderson ya. Anderson. Sendiri yeah. Itu menjadi sintesis dihilangkan, ditempati analisis, analisis tempati oleh evaluasi dan masuk kreatif. Gitu ya. Saya beri contoh di buku itu untuk nahwu itu. Tes kreatif itu membuat diagram pohon. Diagram pohon dari struktur luar menjadi menjabarkan struktur luar, kalimat struktur luar, binya satkhia menjadi binya amiko itu. Itu contoh kreatif. Memang betul Bu Dewi, untuk hot ini untuk di sekolah agak berat. Cuma saya mengatakan di situ itu ya dimodifikasi ya, hotnya di sekolah dimodifikasi. Iya. Istilahnya kulu malayu drokule trokulu katanya Pak Mubi kan. Kalau tidak semuanya tidak bisa dilaksanakan ya jangan ditinggalkan, semua dimodifikasi. Ya. Itu saya menambah itu. Udah alangkah baiknya kalau enggak, memang tadi penelitian dengan hot jadi satu, jadi agak global ya. Jadi indikator hot yang analisis bagaimana, sintesis bagaimana, sintesis tidak ada ya, evaluasi bagaimana dan nanti kuliah sendiri sama profesor. Ya, profesor. Saya tadi contoh belum jelas tadi. Okay, next. Ini pendahuluannya nanti. Menyusul beliau sudah saya. Yang diberi contoh tadi ya. Ini juga. Contoh soal tadi itu indikatornya apa, mengukur apa tadi itu? Kalau nilai analisis itu menghubungkan antar kalimat atau membandingkan atau mengidentifikasi apa tadi yang
yang contoh soal HOTS. Ah, HOTS tadi itu indikatornya ya. Apa? Yang ya. Paling pas ya. Menyandingkan. Ya, jadi saya bukan bandingan loh Pak Muhbib. Sandingkan. Ya, Samsul, mohon maaf Samsul Arin, senior kami ini. Ya. Dan Pak Royani teman yang lama di UIN Malang dulu ya. Iya. Jadi kangen-kangenan ya. Kan enggak lama. Iya. Ya. Lama Ustaz. Terima kasih sekali Pak Muhbib. Terima kasih Prof. Terima kasih banyak Prof. Dengannya, ini ada mahasiswa Sasa Fitro Subhania muncul ini dari Sidoarjo, guru SMA Man Sidoarjo ini, Fitro ini. Banyak ini. Iya. Terima kasih dari Malang banyak Ustaz. Ya. Dan terima kasih Bu Dewi atas masukannya, materinya yang sangat berharga bagi kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih pada Ustadzina Prof. Ainin ya, yang sudah memberikan paparan tambahan yang begitu bermanfaat sekali buat kita semua ya. Dan juga beliau sudah ada bukunya ya tentang HOTS. Nanti insya Allah jilid kedua ya Pak Mudib ya, Ustaz Mudib ya. Ya, siap. Kita Ustaz Bina Prof. Ainin untuk apa namanya menjelaskan lebih detail lagi ya. Baik Bu Dewi mungkin mau menambahkan penjelasan tambahan dulu atau langsung dibuka sesi tanya jawab? Langsung Ustaz, silakan tanya jawab. Dibuka, saya kira dibuka dulu tanya jawab supaya audiens. Yang lain mungkin ya. Baik, silakan. Bagi yang ingin apa bertanya, Prof. Ainin dibantu menjawab nanti ya. Oh ya, tangga kok sama tetangga. Sesama tetangga. Khalis, silakan Khalis di ini ya, Khalis. Salam Ustaz. Salam Ustaz. Salam Mulkatu. Silakan, Solihuddin. Syukran Ustaz, Ustaz Muhbib, Prof. Ainin, juga Budi yang saya hormati, yang Kediri Ustaz. Ya, ya. Apa tuh? Salahutin ya suaranya. Nggih, Prof, kapunten. Silakan Salahuddin. Ini tema yang menurut saya sangat menarik ya, karena kayaknya ini kan agak tenggelam di tengah tema-tema yang lain ya, tema kurikulum yang baru di tengah kampus merdeka dan sebagainya. Padahal menurut saya penelitian ini yang termasuk hal yang perlu di refresh gitu ya, berdasarkan pengalaman di kampus kami begitu, karena judul penelitian itu selalu berputar ke situ gitu ya. Nah, kebetulan di sini juga ada dua kutub yang saya lihat, ada dari UM, Prof. Ainin, kemudian dari UIN, Jakarta maupun di Malang gitu ya. Lihat judul UM penelitian mahasiswa PBA itu lebih bervariasi karena ada aspek linguistiknya yang kemudian bisa diangkat atau dibawa ke ranah pembelajaran bahasa Arab. Salah pergaulan. Mungkin. Bagaimana kita ini mengelaborasi judul-judul yang itu barangkali berasal dari aspek linguistik sehingga itu bisa dibawa ke PBA dan akan menjadi sangat variatif. Tidak berangkat melulu dari pendidikan. Nah, kira-kira bagaimana? Apakah itu mungkin atau lebih sulit atau ada cara-cara yang sehingga judul-judul itu lebih variatif? So, itu yang pertama. Yang kedua, saya menemukan banyak penelitian mahasiswa S1 ya yang berangkat dari aspek psikologi. Jadi misalnya hubungan antara motivasi, kemudian persepsi, efikasi diri, padahal secara keilmuan ini tidak terlalu banyak dibahas di prodi pendidikan bahasa Arab yang di kampus kami ya. Nah, bagaimana cara mengatasi ini? Karena dari tahun ke tahun pasti itu ditemukan dan malah kadang-kadang cenderung mendominasi untuk mereka beralih dari judul yang itu saja. Nah, mungkin dari kampus-kampus yang ada ini bisa memberikan pencerahan kira-kira bagaimana. Kemudian yang ketiga, mohon maaf, ini yang terakhir. Saya juga melihat penelitian di mahasiswa S2 ya, kebetulan di kampus kami itu, bagaimana cara mengedukasi mahasiswa atau memberikan pencerahan kepada mahasiswa sehingga
kajian-kajian itu memang lebih arah kepada level yang pasca sarjana gitu ya, yang level itu. Karena saya melihat saya sendiri gitu ya, mungkin judul-judul atau bahkan pendalaman pembahasan itu perlu disesuaikan levelnya sesuai dengan S2 katakanlah begitu. Saya kira itu matur suwun semuanya, ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Pak Salahuddin. Assalamualaikum. Mungkin dikumpulkan dulu tuh Bu Dewi atau satu-satu dijawab. Ya, mungkin dua atau tiga orang dulu Ustaz baru menjawab. Silakan tadi siapa tadi? Novia Eka Santi. Ya, silakan Bu Novia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam hormat semua pada Bapak Ibu dosen dan Prof. Ainin yang begitu luar biasa, sangat semangat ketika menerangkan. Saya ini mahasiswa, jadi di saya ini mempunyai mau mengambil judul campur kode. Campur kode, kebetulan saya adalah mahasiswa jurusan bahasa Arab. Campur kodenya antara bahasa Jawa, bahasa Indonesia, dan bahasa Arab. Nah, tapi saya bingung mau meneliti itu di aspek mana, aspek peralihan bahasanya ataukah dari aspek gramatikalnya begitu. Jadi mohon, karena ini bingung pada penentuan rumusan masalah yang mungkin membingungkan saya sebagai peneliti, karena COVID ini juga awalnya saya mau mengambil judul itu tentang pengaruh pengajar bahasa Arab dari luar negeri, lulusan luar negeri dan dalam negeri. Akan tetapi terkendala dengan adanya COVID, akhirnya saya ingin merubah paradigma pemikiran saya dengan mengambil judul baru yaitu campur kode dari perubahan bahasa Jawa ke bahasa Indonesia ke bahasa Arab dalam pernikahan begitu. Kemudian saya kesulitan kami adalah mengambil perumusan masalahnya sehingga itu nanti menjadi runtut dan penekanannya ada di mana. Mohon maaf karena masih baru belajar tentang metodologi penelitian pada, jadi mohon pencerahannya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Novia, silakan satu orang lagi. Bisa Salim. Anwar, silakan Anwar. Salim Saputra Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim, silakan Mas Salim. Terima kasih pada Pak Moderator. Yang saya tanyakan terkait HOTS ini, bagaimana kita membuat indikator HOTS untuk tingkat Rodotul Adfar atau RA? Atau apakah bisa untuk tingkat RA itu? Kalau bisa, tolong Ustazah ataupun Prof. Ainin memberikan sedikit indikatornya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sementara kita cukupkan dulu tiga orang ya. Tadi yang pertama dari Salahuddin ya. Ada tiga pertanyaan. Pertama tentang apa, bagaimana cara membawa ranah linguistik ke apa ranah PBA. Kemudian juga judul-judulnya disesuaikan apa pada level S2. Kemudian Bu Novia menanyakan tentang campur kode tiga bahasa ya, pada aspek manakah, pada aspek gramatikalnya, peralihannya, dan bagaimana perumusan masalahnya. Dan yang ketiga itu Pak Salim menanyakan tentang cara membuat indikator HOTS pada marhalah Rodotul Afal. Apakah dimungkinkan, kalau memang dimungkinkan bagaimana indikatornya. Baik, itu mungkin dari tiga penanya dipersilakan mungkin siapa terlebih dahulu nih, Prof. Ainin atau Bu Dewi? Dewi Sohib Bilkoror. Dewi, silakan. Dan Prof. Prof. Ainin dulu, nanti saya tinggal menambah. Ini Pak dosen saya, ini nanti saya kena kuat. Dosen kita semua. Dosen kita semua, nanti saya kuat. Dosen kita semua. Ya. Mohon maaf Pak Samsul ya, senior kami Pak Samsul ya. Kami belajar bahasa Arab Pak Samsul TPI dulu. TPI ya.
Pak Samsul. Pelajarnya Pak ini. Dari Pak Samsul waktu di TPI. Ya, monggo. Ya. Ya, Pak Salahuddin, memang kalau masing-masing perguruan tinggi beda. Di kami UM itu anak-anak mahasiswa itu skripsinya boleh pendidikan, boleh kesastraan, boleh kebahasaan. Nanti di munakosanya itu dibahas bagaimana pembelajarannya. Kenapa ini asbabun nuzulnya? Judulnya kalau pendidikan itu saja. Iya. Jadi waktu saya menjadi PD3 itu kan banyak kadjur-kadjur itu bahasa Inggris, seni rupa itu akhirnya judulnya itu saja, akhirnya diberi kesempatan rapat oleh fakultas di waktu PD-nya Pak Nurul itu. Pak Nurul itu. Akhirnya diberi kesempatan, sudah dibeli murni boleh, cuma di munakosanya itu harus ada pembahasan tentang bagaimana pembelajaran itu di-share, di-kolaborasi judul linguistik satu dengan pembelajaran. Nah, kalau di skripsi, kalau di disertasi banyak Bu Hania tadi ada ya, Bu Hania itu. Bu Hania itu kan dua disiplin ilmu. Yang satu itu adalah kesastraan, balaghah, kemudian yang kedua pendidikan. Jadi di-elaborasi. Bu Dewi dulu pendidikannya aja ya? Pendidikan dengan linguistik, Ustaz. Nah, itu Bu Dewi linguistik dan pendidikan. Yeah. Itu elaborasi di disertasi, Pak, di skripsi, Pak. Kayaknya juga agak berat misalnya analisis kata ini dalam Al-Qur'an kemudian bagaimana ngajarnya, yaitu agak-agak berat judul, agak berat. Yang paling bisa untuk S1 itu di pembahasan itu misalnya makna kata kafaro dalam Al-Qur'an misalnya, terus bagaimana implikasi pedagogisnya di munakosa bagaimana mengajarkan kosakata sesuai dengan konteks lah, itu di situ itu nanti di sana atau elaborasi S1 loh. Kalau yang S3 seperti Bu Dewi, Bu Hani ada, saya lihat tadi Bu Hani itu, Bu Hani sastra balaghah dengan pendidikan, Bu Dewi linguistik dengan pendidikan. Ya, ya kemudian ya mengalami sama Pak Salahuddin, di kami juga ya judulnya itu aja, hubungan antara mahasiswa yang menghadap kiblat dengan yang tidak menghadap kiblat gitu ya. Sama itu. Bagaimana cara menyiasati ini? Kami di jurusan kami mungkin pengalaman di UIN lebih baik lagi, tapi sekarang sudah tidak dilakukan di kami ini. Dulu kami itu ketika mata kuliah penelitian, mahasiswa 2 bulan sebelum selesai kuliah itu sudah diskusi judul. Minimal 1 mahasiswa 3 judul. Disetujui oleh pengajar, cuma tugas dari pengajar, tugas buat proposal hanya 1. Setelah selesai kuliah, dosen penelitian menyerahkan judul-judul ke jurusan. Jurusan dibentuk dewan skripsi. Kalau saya Pak Kholisin dengan Pak Asrori waktu itu. Jadi dewan skripsi rapat supaya judul itu tidak berulang kembali, tidak itu saja waktu itu. Itu untuk mengurangi dominasi judul yang hanya itu saja. Lah sekarang enggak ada itu dewan skripsi, ujuk-ujuk terus judulnya mahasiswa diajukan langsung diberikan pembimbing. Saya sudah tanya Pak Aksan itu gimana Pak Aksan, ya katanya seperti ini guys. Sudah saya hanya saminawa atau naja itu ya. Saya gitu itu untuk pengalaman di jurusan kami ya. Kemudian yang berikutnya sahabuan ya, bisa Pak? Mafia Ustaz. Ya, campur kode tadi itu. Campur kode at-tahawul al-lughawi ya. Yeah. Code switching itu kalau nggak salah dulu itu bagian dari sosiologistik ya, kajian sosiologistik ingat saya itu. Harus masuk kelas, harus tahu datanya. Yeah. Kalau nggak harus tahu tuturan apa korpus bahasanya harus tahu. Lah alih kode itu biasanya yang diteliti itu ya bagaimana yang dianalis bisa dari strukturnya, bisa dari diksi katanya, tapi biasanya kalau alih kode itu kan pindah satu bahasa ke bahasa yang lain. Nah, biasanya itu alih kode itu karena, kenapa terjadi alih kode? Karena satu, yang berbicara itu tidak memahami bahasa Arab. Misalnya saya ngomong bahasa Arab, kemudian tidak menemukan bahasa Arabnya, ketika mau berkomunikasi akhirnya menggunakan bahasa Indonesia, alih kode. Karena yang penuturnya itu, mutakalimnya itu ada suatu bahasa Arab atau bahasa asing yang terlupakan atau tidak dimiliki kemampuannya, akhirnya dialih kode.
oleh kode. Ya. Kemudian yang kedua, sebab oleh kode itu karena apa itu? Tahu ya penutur tahu yang diajak berbicara enggak paham. Saya kalau ngajar di IAIN Kediri, di IAIN UIN Malang itu sering oleh kode, Pak, kalau ngajar bahasa Arab. Kenapa? Ketika bahasa Arab berulang-ulang mahasiswa masih diam. Akhirnya saya alih kodekan ke dalam bahasa Indonesia. Nah, saya campur dengan bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Indonesia, supaya konsep itu dipahami. Itu faktor kedua. Kemudian, karena alih kode muncul karena ada ungkapan bahasa asli yang tidak bisa diwakili dengan bahasa Arab. Ungkapan-ungkapan kultural itu, misalnya jangkrik, misalnya gitu ya, itu tidak bisa bahasa Arab sama. Ada itu ungkapan alih kode itu ya. Nah, yang diteliti itu bagaimana mengapa terjadi alih kode itu yang diteliti, Bu. Terus kodenya apa? Alih kodenya jenis alih kodenya apa? Mungkin strukturnya, pilihan kosakatanya, pilihan ungkapannya itu yang diteliti diantaranya itu. Banyak kalau tahun 80-an itu di S2 saya kuliah 89 itu banyak teman-teman yang dari bahasa Indonesia, bahasa Inggris yang kulitan alih kode switching itu. Saya kira itu, Bu. Yang dari untuk Bu Novia ya. Dan yang penting Bu Novia punya data lesarnya itu. Data, tapi kalau enggak mulahadzah juga kurang lengkap. Tapi karena Covid ini ya enggak apa-apa. Sementara li darurah ya data lesan yang penting di ya apa? Direkam dan pakai video call, Prof. Ya, wawancara menanyakan mengapa Bapak alih kode ini pindah kode ke sini dan sebagainya. Pakai video call, Prof. Sementara yang dari saya Bu, saya membantu Bu Dewi, Bu Dewi yang Sony Ulqoror. Mbak Bu Dewi ya. Terus. Mohon maaf Prof, mohon maaf. Ya. Ini kan pernikahan gitu, pernikahan dari saudara. Kemudian yang memberi ceramah atau MC-nya itu sering menggunakan alih kode dari Jawa, kemudian bahasa Indonesia, kemudian bahasa Arab begitu. Beliaunya menggunakan tiga bahasa ini dalam acara itu runtut mulai awal hingga akhir. Saya sampun mempunyai video rekamannya. Akan tetapi bingung penentuan perumusan masalahnya. Hingga saya titik beratkan itu kemana struktur atau kan antaranya gini penyebab alih kode apa itu kan dari wawancara penyebab faktor menyebabkan alih kode kemudian bentuk alih kodenya apa kan gitu bagaimana bagaimana melakukan alih kode terus bagaimana bentuk alih kodenya apakah dari aspek strukturnya apakah dari aspek apa itu ungkapannya kan itu terus strateginya bagaimana itu strategi alih kodenya bagaimana, terus penyebab melakukan alih kode bagaimana itu. Ya. Dan itu di Ibu harus banyak baca tentang alih kode code switching ya, tahawul lughawi itu ya. Kemudian apakah judul seperti ini diterima di jurusan? Karena kan mungkin kita lebih ke sosiolinguistik nonton gitu. Itu di S2 tak, Bu? Nggih. Ya, tanya jurusan yang punya Bu, di jurusannya. Kalau di S2 kami pendidikan, kalau di UIN sama juga pendidikan. Mungkin kalau dan dikaitkan dengan tadi di kolaborasi dengan pendidikan enggak apa-apa. Misalnya ya, alih kode dan implikasi terhadap pembelajaran maharok alam misalnya gitu. Ya. Ya itu kalau jurusannya enggak apa-apa, merestui enggak apa-apa itu kan masalah kebijakan masing-masing perguruan tinggi alih kode itu. Lebih ke linguistik ya, Ustaz ya. Sosiolinguistik kalau enggak salah. Sosiolinguistik ya. Dan dulu kuliah sosiolinguistik itu ya anak ada istilah code switching ya, code switching. Iya. Oke, matur sembah nuwun. Makasih. Ya terbatas ya itu jawaban saya. Ini dadaan dari Pak Mugbim ini. Kangen Pak Mugbim enggak pernah ngakses sama sekali itu lama itu ya. Ya, terima kasih, Prof. Ya. Terima kasih, Prof. Silakan Bu Dewi. Ya, sebelum saya memberikan tambahan jawaban untuk pertanyaan yang pertama, Ustaz Salahuddin, kemudian dengan Ibu Novia, ya, saya jawab dulu yang pertanyaan ketiga ya. Jadi tadi yang pertanyaan ketiga yang belum disampaikan Ustaz Anwar ini dari Ustaz Anwar. Anwar, iya. Iya, dari Anwar ini terkait dengan indikator pembelajaran yang ada di RA untuk RA. Seperti yang tadi sebetulnya sudah dijelaskan oleh Prof. Ainin sebelum beliau menjawab pertanyaan. Jadi memang HOTS itu karena sudah kita memberikan mengembangkan ranah kognitif dari para peserta didik dan memang tingkatannya sudah level
yang high ya, yang tinggi. Sehingga kemudian memang paling cocok untuk marhalah jamiah. Kalaupun kita kita terapkan pada pembelajaran di sekolah, itu pun tadi yang disampaikan Prof. Ainin, layu dra kukuluh. Jadi kita kolaborasi, kemudian jika kita kombinasi dengan strategi pembelajaran yang lain, sehingga stimulasi yang kita berikan kepada siswa itu juga masih memungkinkan bisa melatih kepada mereka untuk bisa berpikir kreatif dan kritis. Apalagi RA begitu ya, RA ini kan masih prabelajar, prasekolah. RA itu meskipun secara secara pendidikannya sudah melembaga, mereka sekolahnya seakan-akan formal, tapi tetap mereka dikelompokkan pada level prasekolah. Sehingga kemudian kalau kita masukkan unsur yang hot, sepertinya masih sangat terlalu tinggi, tapi bukan berarti kita tidak bisa melatih mereka untuk berpikir kritis. Hanya saja kemudian indikatornya itu lebih kita melatihnya mereka itu harus bertahap. Kita harus pahami dulu level yang lots-nya dulu, yang lower-nya dulu. Jadi bagaimana kemudian mereka mengulang, memahami, mendengarkan, mengulang sampai memahami apa yang mereka dengar. Kemudian kalau misalnya di antara sekian peserta didik, misalnya ada 20 peserta didik, ada sekitar 5 atau 6 yang bisa mengikuti materi dengan baik, kalau gurunya mampu melakukan itu bisa langsung bisa switch ke tingkatan yang berikutnya. Kalau misalnya memang tidak melakukan proses pembelajaran klasikal. Jadi agak sulit karena biasanya di RA atau di PAUD itu pembelajaran dilakukan secara klasikal. Kalau klasikal untuk membedakan kemampuan siswa antara yang low, kemudian yang medium sama yang hot, itu yang high itu sedikit sulit. Tapi kalau misalnya gurunya bisa melaksanakan itu, kemudian fasilitas sekolah juga mendukung, maka bisa dilakukan. Tapi tentunya tahapan-tahapan yang tadi itu harus dilalui dulu semuanya. Dengan tanpa memaksakan persiapan yang sudah dilakukan guru untuk diterapkan di sekolah. Nah, itu yang kemudian tidak boleh dilakukan oleh guru sebagai perencana atau pelaksana proses pembelajaran. Nah, sementara mungkin itu yang bisa saya sampaikan untuk Anwar. Untuk Ibu Novia, campur kode atau alih kode ya, code switching ini memang bagian dari kajian sosiolinguistik dan sangat memungkinkan sekali terjadi antara 2 atau 3 bahasa. Mahasiswa saya dulu pernah ada bimbingan saya yang melakukan penelitian code switching bahasa Sunda dengan bahasa Arab. Bahasa Sunda dengan bahasa Arab, dan ternyata alhamdulillah kajian sosiolinguistiknya sangat baik, sehingga kemudian setelah selesai laporan penelitiannya ditulis dalam bentuk jurnal, disampaikan di seminar internasional di Turki, saat itu diterima alhamdulillah. Jadi dia menyampaikan hasil penelitian atau melakukan proses penelitian ini sangat baik sekali, tapi tentunya tergantung pada konsen masing-masing perguruan tinggi atau jurusan. Misalnya kalau di UIN Malang ada PBA dan ada BSA. Kalau dia ada di mahasiswa PBA, maka selain menjelaskan tentang proses code switching-nya itu sendiri, misalnya tadi yang disampaikan Prof. Ainin, apa sebabnya dia melakukan itu. Kalau misalnya sebabnya adalah sebab sosiologi, misalnya mukhotobnya tidak paham ketika kita menggunakan bahasa Arab atau bahasa Indonesia sepenuhnya, sehingga kita switch ke bahasa Jawa, misalnya begitu. Maka nantinya pada saat munakosyahnya itu harus ada implikasi terhadap pembelajaran bahasa Arab. Nah, ini yang kemudian diminta untuk jurusan PBA. Tapi kalau mahasiswa yang bersangkutan itu ada di jurusan sastra, maka biasanya yang mereka kaji, kalau misalnya code switching ini, itu mereka lebih pada linguistiknya. Jadi kadang tarkibnya, struktur kalimatnya, begitu itu yang mereka kaji tanpa kemudian memberikan implikasi dalam proses pembelajaran. Kalau yang dalam dari jurusan pendidikan, memang harus ada implikasi dalam proses pembelajaran. Misalnya nanti rekomendasinya untuk guru itu bagaimana, rekomendasi untuk siswa itu seperti apa, begitu. Sangat memungkinkan, Ibu. Bahkan yang seringkali cuman yang harus diantisipasi itu adalah kita tenggelam di salah satu bidang. Contohnya begini, tidak hanya sosiolinguistik, psikolinguistik pun seringkali menjebak siswa. Misalnya mahasiswa jurusan PBA, baik S1 ataupun S2, yang mengkaji tentang minat belajar siswa dalam minat belajar bahasa Arab siswa. Nah, mereka fokus pada minatnya, padahal minat ini kajiannya psikologi. Sehingga kemudian mereka
menomor dua kan linguistik atau kebahasaannya terlalu tenggelam kepada teori-teori minat belajar yang itu fokusnya penelitian psikologi. Nah, ini yang harus diantisipasi supaya Bu Novia tidak sampai terjebak dalam kajian sosiologi, maka tetap harus diposisikan seimbang antara aspek sosiologinya dengan linguistiknya. Begitu. Apalagi kalau misalnya Ibu ada di jurusan PBA, maka ditambah aspek yang ketiga, implikasi dalam pembelajarannya seperti apa, begitu. Mungkin sedikit saran seperti itu ya, Ibu. Kemudian untuk Ustaz Salahuddin, alhamdulillah sudah dijawab dengan detail oleh Ustaz Ainin. Hampir sama dengan itu, jadi memang tim tema-tema penelitian itu lebih pada sudah mengalami kejenuhan di beberapa program studi yang ada di perguruan tinggi di sekitar kita, termasuk UIN juga begitu, sehingga kemudian untuk PBA juga bosan ya kita menghadapi itu wajah judulnya. Nah, bagaimana kemudian kita bisa mengedukasi mahasiswa kita supaya mereka bisa meningkatkan redaksi judul misalnya atau tema penelitian dari S1 ke S2. Berikan pemahaman bahwa S1 S2 itu tidak hanya S1 plus 1 yang sama dengan S2. Tapi justru S2 di situ proses analisisnya harus lebih mendalam, lebih tajam dengan menggunakan frame teori yang betul-betul teori intinya itu bisa dipertanggungjawabkan. Artinya begini, seringkali mahasiswa S1 itu ketika memaparkan teori, teorinya itu lepas, tidak digunakan ketika mereka menganalisis data. Nah, maka malah kadang mereka ketika konsultasi misalnya, mereka hanya menyetorkan bab 3, bab 4, 5, 6. Tanpa kemudian menyetorkan bab 1, 2, 3 karena mereka anggap selesai pada saat proposal, seminar proposal. Itu yang kemudian salah total. Sejak S1 sudah kita edukasi bahwasanya satu laporan penelitian itu adalah satu kesatuan utuh yang tidak bisa kita pisahkan. Sehingga kemudian pasca proposal itu harus semuanya diperbaiki kembali sesuai dengan saran penguji dan itu harus menyatu. Nah, baru kemudian ketika S2, ketika penelitian di S2 itu yang proses analisis data yang kita tanamkan kepada mahasiswa kita itu harus betul-betul lebih mendalam daripada sekedar mendeskripsikan dari tema atau judul yang ada. Kalau skripsi kan namanya skripsi saja itu mendeskripsikan ya, Bu. Tapi kalau tesis, Ustaz, tapi kalau sudah tesis berarti bagaimana kemudian dia melakukan proses analisis sampai pada kesimpulan dia bisa melakukan perbandingan terhadap teori yang dia gunakan. Nah, baik tema tentang linguistik ataupun sastra itu sangat banyak sekali, masih sangat memungkinkan untuk kita kaji. Maka kalau misalnya ada beberapa mahasiswa datang ke kita untuk konsultasi dan lain sebagainya, kita bisa memberikan alternatif pemikiran itu pada saat kuliah saja. Saya sejak mengajar kuliah untuk anak-anak yang semester 2, 3, 4, sampai seterusnya, itu selalu kemudian saya munculkan tema-tema kita berikan stimulus kepada siswa, kepada mahasiswa kita, tema penelitian itu ini loh, begitu. Jadi mulai semester 2 atau 3 itu mindset mahasiswa kita sudah mulai kita atur supaya mereka tidak terkurung hanya pada satu tema yang sering sudah dilakukan oleh teman-temannya. Tadi yang dijelaskan Prof. Ainin yang dilakukan di UMN sangat baik sekali ya, sudah ada dewan skripsi. Di UIN saya belum tahu, sepertinya belum ada dewan skripsi. Sekarang Dianu enggak ditiadakan, Bu Dewi. Oh begitu. Ya, itu era Pak Kusairi, Pak Holisin. Sebetulnya sangat baik sekali ya. Apalagi kemudian kalau di UIN ini judul itu disetujui, diajukan yang pertama kepada dosen wali. Jadi dosen wali yang ACC judul, baru kemudian disetorkan kepada jurusan. Kalau jurusan sudah ACC, baru kemudian akan ditunjuk pembimbing. Nah, baru kemudian kita mainnya di sini. Seringkali yang bikin kita agak, mohon maaf dalam tanda kutip, kita agak jengkel kepada mahasiswa itu, mereka setor, mereka mengajukan judul di waktu yang kritis. Ini pendaftaran judul terakhir besok, Ustazah. Kita dipaksa untuk ACC, itu yang kemudian kita sering kecewa ya kepada mahasiswa. Tidak ada kesempatan untuk memperbaiki, memberikan tawaran-tawaran judul yang lebih variatif begitu.
Jadi mungkin Ustaz Salahuddin, kalau misalnya, kalau saya sih yang saya lakukan adalah ketika ada satu mahasiswa mengajukan judul yang berbeda dengan mahasiswa yang lain, itu selalu saya sampaikan, saya ceritakan sampai di kelas sekalipun, supaya untuk memotivasi mahasiswa bahwa judul seperti ini loh yang kita inginkan, begitu. Setidaknya kemudian yang seperti A, B, C, dan lain sebagainya. Terutama ini dalam masa kondisi COVID ini, kondisi pandemi yang seperti sekarang, justru ini sang kesempatan yang sangat tepat untuk memotivasi siswa melakukan pelebaran judul atau tema penelitian supaya tidak hanya berkutat kepada penelitian lapangan, penelitian tokoh, studi analisis teks dan lain sebagainya. Itu sangat memungkinkan, Ustaz. Sementara mungkin itu, Ustaz Rayani. Satu lagi masih di mute. Oh, iya. Baik, terima kasih Bu Dewi atas penjelasannya. Sesi kedua kami buka khusus untuk mahasiswa MPBA. Silakan bagi yang ingin bertanya. Tadi ada Sarah, silakan Sarah. Ya, baik Ustaz, terima kasih. Terima kasih atas pemaparannya, Mbak Dr. Dewi Kamida. Saya ingin bertanya seputar evaluasi pembelajaran berfartis atau Fikral Ulia ini. Di masa pandemi ini, bagaimana cara kita mempraktekkan evaluasi pembelajaran bahasa Arab ini melalui pembelajaran online seperti Google Meet, Zoom, atau Google Form, dan lain sebagainya. Apakah evaluasi yang kita adakan dalam pembelajaran online ini hasilnya valid dan dapat dimasukkan datanya dalam penelitian, Ustazah? Terima kasih, Ustazah. Baik, Sarah. Silakan satu lagi dari mahasiswa MPBA. Ya, dipersilakan. Ya, kalau tidak, saya akan bacakan satu pertanyaan yang ada di chat ini, ya, dari M. Dale, ya, Muhammad Dale. Bagaimana strategi mencari permasalahan penelitian pustaka dalam bidang PBA? Ya, bagaimana strategi mencari permasalahan penelitian pustaka dalam bidang PBA? Baik, dipersilakan pada Prof. Aini dan Bu Dewi untuk berikan penjelasannya. Prof. Aini, Fadal. Bu Dewi dulu. Biasanya dulu. Bu Dewi dulu ya, gantian. Kalian. Gantian tadi saya. Bu Dewi monggo. Bu Dewi di rumah apa di UIN apa di mana? Kebetulan di rumah UIN, di rumah dinas saya. Ya, di rumah dinas UIN itu. Iya, di rumah dinas di Mahat. Jadi alhamdulillah internetnya lancar. Iya. Nggak pakai Wi-Fi. Baik, Sarah ya tadi yang bertanya, evaluasi di masa pandemi seperti sekarang ini valid atau tidak. Baik, evaluasi mempunyai banyak model yang tadi sudah sempat saya sampaikan ya, ada 1000 takwim, jadi ada evaluasi yang bisa kita lakukan dalam melakukan proses evaluasi proses pada proses pengajaran itu bisa tes, bisa non-tes. Nah, kalau baik tes ataupun non-tes itu harus kita sesuaikan dengan ahdaf dirosia al-murokaza. Semua proses evaluasi, kita mau memilih menggunakan model evaluasi baik tes ataupun non-tes itu semuanya harus sesuai dengan tujuan pembelajaran. Sekarang tujuan pembelajaran kita apa dulu, baru kemudian kita pilih alat yang akan kita gunakan untuk melakukan proses evaluasi. Apakah tes atau non-tes. Setelah kita memilih tes atau non-tes yang akan kita laksanakan, maka kemudian di beberapa instrumen yang akan kita pilih, baik tes ataupun non-tes, kalau tes di situ ada multiple choice, misalnya kita membuat soal, kemudian kita buat soal menjodohkan, essay, dan lain sebagainya. Tentunya ada beberapa kriteria
ada simat, alif, imbar, jayid. Jadi ada beberapa indikator penulisan soal yang benar ataupun yang baik. Kemudian kalau yang untuk non-tes, di situ ada mulahadhah, ada muqabalah, ada istibanah, yang semuanya itu juga ada panduan penyusunan soal atau pertanyaan terkait pedoman, pedoman interview, pedoman observasi, ataupun penyusunan angket. Nah, ketika semua itu sudah kita siapkan, baik model yang kita pilih, instrumen yang kita tentukan, itu sudah kita siapkan dengan baik, maka media yang akan kita pakai, itu kita bebas. Kita sebagai pengajar bebas menentukan media apa yang akan kita gunakan untuk kita manfaatkan pada saat proses evaluasi. Terutama pada saat pandemi ini pembelajaran semuanya daring begitu ya. Nah, karena kita akan memanfaatkan teknologi, mau Google Form, mau Zoom misalnya, atau kita menggunakan WA Group, karena keterbatasan kuota mahasiswa kita misalnya ya, kan kasihan kalau Zoom ini memakan banyak kuota begitu. Nah, kita atau kita memanfaatkan email saja, soalnya saya kirim by email, nanti silakan jawabannya dikirim balik, seperti itu misalnya. Nah, kita sudah harus mempunyai apa namanya, indikator penilaian. Indikator penilaian kita itu yang akan bisa menentukan apakah evaluasi yang terkan valid atau tidak. Misalnya kalau berupa soal, multiple choice atau menjodohkan dan lain sebagainya, kita kirim, itu bisa jadi yang mengerjakan bukan anaknya sendiri, kan begitu ya. Akan tetapi kalau misalnya kita kirim secara daring, kita memanfaatkan teknologi, berarti indikator yang kita gunakan atau tes yang kita gunakan sebaiknya memang bukan berupa soal. Tapi kita pilih alat evaluasi yang non-tes, baik muqabalah, mulahadhah, atau istibanah. Tentunya indikator kita yang harus diubah. Semua proses pengajaran pada saat mengalami perubahan yang sistemik seperti sekarang ini, dari pembelajaran langsung menjadi tidak langsung, dari offline kita bertemu di kelas tetap muka kemudian menjadi daring, maka semua perencanaan pengajaran kita akan berubah, termasuk proses evaluasi. Maka validitas dan reliabilitas yang akan kita peroleh dalam pada saat kita menentukan alat evaluasi kita masih bisa kita pertanggungjawabkan, gitu ya. Jadi bisa tetap valid dan bisa reliable asalkan instrumen yang kita pilih tepat dan sesuai dengan tujuan pembelajaran kita, gitu ya. Kemudian yang kedua, bagaimana strateginya, cara menentukan apa tadi itu tema ya, tema penelitian pustaka pada level atau tingkatan PBA. Seperti yang kita bicarakan tadi pada forum tanya jawab yang pertama, sebetulnya dalam dunia pendidikan, karena memang dunia pendidikan itu adalah dunia pragmatis ya, di dunia pragmatis sehingga kemudian seringkali kita mengkaji aspek terapan yang ada pada dunia pendidikan. Nah, justru pada kondisi sekarang ini, kita akan bisa mengelaborasi tema, misalnya kita ambilkan tema-tema kebahasaan, tema-tema linguistik, kemudian tema-tema tokoh misalnya, studi tokoh, yang itu bisa kita lakukan hanya dengan diam di rumah, atau hanya duduk di depan di dalam perpustakaan misalnya. Tema apapun, terserah, hanya saja kemudian misalnya kita fokus pada linguistiknya, nahwu misalnya, kajian nahwu atau sorof, atau anasirul lughah. Kita ambil mufradat atau tarakibnya misalnya, yang itu kemudian kita tarik implikasinya dalam dunia pendidikan. Nah, implikasi dalam dunia pendidikan ini tentunya akan kita carikan, misalnya kira-kira dari data yang kita peroleh setelah melakukan proses analisis wacana ini, strategi apa yang cocok dipakai untuk guru ketika mengajarkan materi A, misalnya begitu. Atau kemudian kita berikan rekomendasi pilihan strategi, pilihan metode, atau pada saat menyusun kurikulum, mengembangkan kurikulum itu, kita akan membuat model kurikulum apa yang paling tepat pada pembelajaran kondisi pandemi seperti sekarang ini. Nah, itu masih sangat terbuka luas penelitian-penelitian di bidang itu, sehingga kita tidak akan terjebak dengan penelitian lapangan, yang itu relatif sulit kita laksanakan. Mungkin sementara itu, Prof. Monggo, sangat bisa ditambah. Baik, silakan, Prof. Ya, terima kasih. Ini yang ahli online ini ada di sini, Pak Maki Hasan itu. Bagaimana buat soal-soal online, tetapi saya akan memberikan informasi secara normatif aja. Memang bermasalah Pak membuat soal UAS atau UTS via online. Masalahnya apa? Memang
kita nggak bisa mengontrol ya, anak itu nyontek apa enggak. Nah, gimana tekniknya? Akhirnya pertama, kalau soal itu gini, saya buat soal yang tidak textbook. Soal tidak textbook, jadi essay tidak textbook, sehingga mereka enggak bisa, hanya sekedar buka-buka, enggak paham. Kedua kalinya, kalau itu semi textbook, dibatasi waktu, seperti waktu di kuliah. Kalau di kuliah 2 jam, mungkin di sana diberi 2 jam setengah karena 5-30 menit untuk persiapan online-nya itu ya. Itu pengalaman saya dan memang ya kurang tidak seperti ketika di kelas. Cuma di sisi lain, kalau di online itu psikologi siswa bebannya berkurang. Lebih tenang. Lebih enak enjoy dan lebih tidak tertekan. Ya, cuma ya itu harus didesain soalnya, jangan sampai soal textbook, tinggal mindah-mindah saja, karena kita nggak bisa ngontrol mereka baca buku. Kemudian yang berikutnya, itu ya nanti Pak Maki, biar yang ahlinya Pak Maki, di yang sering share evaluasi online nih Pak Maki, tekniknya tahu itu. Kemudian tadi betul dikatakan Bu Dewi tadi tentang studi toko ya, Tirosah Maktabia ya? Tirosah Maktabia, studi buku ya, studi pustaka ya? Pustaka. Memang studi pustaka itu kan kajian terhadap isi buku. Memang pertama, Ibu, siapa tadi yang tanya tadi? Ibu harus paham betul bidang-bidang, toko yang punya bidang-bidang tertentu. Jadi harus dibiat buku-buku yang sesuai yang paling banyak digunakan, yang paling banyak memberikan informasi teoritis. Misalnya diidentifikasi dulu tokonya siapa, kemudian karyanya siapa, karyanya apa kan gitu kan. Karyanya apa? Kemudian termasuk bukunya itu, karyanya itu otentik, asli atau sekedar mindar dari buku yang lain. Nah, itu juga harus dilihat. Dan memang harus banyak baca buku-buku. Dan kalau studi pustaka, itu tidak lepas dari tokohnya itu. Tidak lepas dari tokohnya. Sehingga diidentifikasi tokohnya, kemudian bidang keahliannya, kemudian lihat bukunya, karyanya, kemudian dilihat keunggulan karyanya. Tingkat karyanya itu sampai dipakai sampai di mana. Misalnya kalau yang saya lihat itu kemarin itu studi pustaka Farid dari Amuntai itu bimbingannya Pak Masrori ya kalau itu ya. Itu sudah kurikulum dalam perspektifnya Tuaima. Di situ Aima. Jadi tentang kurikulum pengajaran bahasa dalam orientasi itijahat penghadirosi min mandur Tuaima Muhammad terus itu Aima. Itu karena Tuaima sudah terkenal ya di Indonesia buku-bukunya ya. Itu tentang studi pustaka itu ya. Jadi memang harus banyak baca buku, kemudian buku itu karangan siapa, terus pengarangnya itu memang sudah mendunia apa belum lah itu ya. Kalau di Indonesia selain Tuaima siapa? Muhammad Kamil Nako. Nako ya, enggak Nako, Nako Kamil Nako itu ya? Iya, Muhammad Kamil Nako. Nako, tapi enggak untuk orang toko studi bukunya orang Indonesia ya, belum ada ya. Belum ada. Yang ada di toko yang banyak itu. Iya. Jadi harus banyak identifikasi toko-toko dan karyanya, kemudian sejauh mana karya itu memang mendunia. Ya, sudah dipakai di mana-mana. Ya itu. Terima kasih, saya kira itu tambahan dari ijabah idhofiyah ya. Min ijabati Ustazah Dewi ya. Terima kasih ya. Ada lagi yang saya kira ya. Cukup, saya kira cukup Ustaz Royani. Ya. Saya menutup aja. Ya, baik. Terima kasih pada Prof. Aini. Ini sandingan yang luar biasa ini. Alhamdulillah saya disandingi Prof. Iya. Saya di SMS Pak Wahib, saya enggak bisa nolak dengan Pak Wahib itu. Mendadak lebih luar biasa ini ya. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih juga pada Bu Dewi yang Prof. luar biasa ini ya. Sebelum diserahkan ke Pak Mubib untuk menutup, kami bacakan satu lagi katanya pertanyaan terakhir ini
Jadi mahasiswanya sudah melakukan judul penelitian eksperimen dan waktunya sudah mepet, maka tidak dimungkinkan untuk mengubah judul, ya. Dan tentunya tadi kita sudah dengarkan jawaban-jawaban dari pemateri, bisa disiasati dengan pembelajaran jarak jauh dan juga dengan instrumen-instrumen yang tadinya valid, bisa berupa Google Form atau yang lainnya, ya. Baik, itu mungkin yang bisa dijawab dari pertanyaan dari Pak Khalil, ya. Karena waktunya sudah mepet, ya, sudah kan habis, ya. Kami persilakan pada Ustaz Mudib untuk menutup acara ini. Baik, terima kasih Ustaz Royani yang sudah menjadi pemantik, bukan pematok, ya. Pemantik. Dan luar biasa, tidak terasa 2,5 jam kita bersama Ibu Dr. Haja Dewi Hamida dan Prof. Ainin. Dadakan juga, tapi alhamdulillah bisa bergabung. Tadi saya catat peserta mencapai 175 orang dan di akhir ini kurang lebih yang masih bertahan dan istiqomah menyimak ada 100-an orang. Ini luar biasa. Semula hanya kita fokuskan untuk mahasiswa kami di S2 yang hanya 26, ternyata pesertanya melimpah dan luar biasa dari berbagai penjuru tanah air Indonesia. Atas nama Kaprodi, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya, sebesar-besarnya kepada Ibu Dewi dan Prof. Ainin yang telah berkenan bergabung, berbagi ilmu. Mudah-mudahan ini menjadi amal jariah yang luar biasa karena materinya sudah kami share. Insya Allah semakin banyak di-share, semakin mengalir pahalanya, ya. Insya Allah. Kami tidak bisa memberikan apa-apa, termasuk kopi, karena nggak bisa langsung ke Malang. Kopi virtual, ya. Mudah-mudahan di depan atau di samping Bu Dewi maupun Prof. Ainin sudah ada kopi atau apa begitu. Ada itu. Dan saya hanya bisa memberikan khusus untuk pembicara dan untuk dosen tamu kita dan untuk Pak Royani sertifikat yang tadi sudah kami kirim. Tinggal dibuka saja secara virtual, ya. Kali ini juga Prof. Ainin atas partisipasi semuanya. Prof. Ainin dibuatkan itu. Tapi insya Allah nanti akan kami arrange, kami lanjutkan. Emang ada apa? Ada masa-masa yang akan datang. Coba tanya beliau. Dan mudah-mudahan ini bisa menjadi salah satu model. Saya nggak tahu. Menjadi salah satu model perkuliahan jarak jauh dalam rangka menerapkan konsep Merdeka Belajar. Jadi salah satunya adalah menghadirkan dosen dari luar PT. Dan ini alhamdulillah Magister PBA UIN Jakarta memulainya. Mudah-mudahan Alhamdulillah, kita lanjutkan, kita saling berbagi, kita saling bertukar pengalaman, berbagi ilmu, berbagi banyak hal lah. Dan dengan adanya pandemi ini justru kita bisa bersilaturahmi secara lebih rohim dan ilmi secara lebih luas, ya. Betul. Andaikan kita berada di kelas, kadang-kadang yang hadir hanya 75% mahasiswa. Nah, ini justru banyak ini. Ya. Banyak. Luas. Ya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada dosen tamu kita, kepada para peserta, para dosen. Ini banyak dosen yang ikut, dosen kami PBA. Mudah-mudahan apa yang sudah disampaikan Bu Dewi bermanfaat bagi kita semua. Amin. Dan sekaligus mencerahkan bagi para mahasiswa yang sedang menulis tesis di era pandemi ini. Saya ucapkan jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan kita bisa bertemu dalam PJJ yang lain yang insya Allah segera kami arrange, ya. Dan sekali lagi mudah-mudahan kita semua tetap sehat walafiat. Amin. Corona. Dan insya Allah kita ketemu lagi di kesempatan yang akan datang. Wallahu waliyyu taufiq wa huwal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih pada Bang Umid. Mudah-mudahan nanti insya Allah ada jilid yang kedua. Insya Allah, ya. Tentunya dalam rangka kita sama-sama memberikan pencerahan kepada mahasiswa kita agar mereka bisa tuntas dalam menyelesaikan tesisnya atau bahkan nanti ada disertasi. Baik, sekali lagi terima kasih pada Prof. Ainin, pada Bu Haja Dewi Hamida atas paparannya yang sangat luar biasa.
saya sebagai moderator mohon maaf bila ada kesalahan dan kekurangan. Selanjutnya saya kembalikan acara pada Khalis. Silakan Khalis. Khalis? Ya, Sam. Rancamana? Dan tape. Silakan di. Alhamdulillah laqad hana al-waqtu ila akhil barnamaj wa asa an nastafid katsiran min kulli ma sami'na wa naqasna al-yawm wa nakhtatimu hadhihi an-nadwa al-elektroniyah bi qira'ah du'a kafaratil majlis subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa'alaikum minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Yeah. Prof. Aileen dan juga Ustaz Rayani. Terima kasih banyak, mohon maaf. Prof. Aileen, Ustazah Dewi. Dewi. Ilmunya. Prof. Terima kasih. Dewi, semoga sehat. Bu Dewi, mau dikirim ya, yang terbaru. Filenya. Ya, saya kirim ke yang terbaru ke Ustaz Muhbib dan Ustaz Tini Royani biar yeah. Diisi. Baik, tunggu, tunggu. Ya. Prof. Ainin, kami tunggu bukunya. Ya, masih diedit lagi. Sudah diambil tadi malam. Oh, iya. Alhamdulillah. Kalau ada versi PDF-nya boleh, Prof. Terima kasih kepada Bapak Profesor Pak Muhbib atas undangannya. Ya, ya. Wah, ini dari Saudi ini ya. Di Saudi ya. Pak Rahmatullah ya. Pak Rahmatullah, terima kasih. Sama-sama. Insyaallah. Barakallah. Allahu barakfikum. Insyaallah. Allah. Terima kasih atas ilmunya dan pencerahan. Saya mohon pamit. Ya, semoga bisa silaturahim lagi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Jee, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf kalau ada banyak kesalahan atau kekurangan. Sami-sami Bu, kami yang mohon maaf. Terima kasih juga mahasiswa saya banyak yang gabung, Ustaz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih Bu Dewi atas ilmunya. Masukannya banyak sama-sama ya. Sama-sama Ibu, Dewi. Sama-sama Bu Novia. Ya, Santi, Eka Santi. Ya, terima kasih. Jee, matur sembah nuwun Ustaz. Sami-sami. Tadi nggak sempat foto bareng ya, Ustaz Roy ya? Oh iya ya, Allah lupa itu. Tapi bisa nih, masih bisa. Sudah, sebagai operator sudah memfoto bareng katanya. Oh, udah. Ya. Udah, Isno. Sebagai dokumen. Iya, betul. Prof. Apakah ada program S2 jarak jauh untuk S2 bahasa Arab tuh? Banyak para perantar. Belum ada, tetapi kita sedang menjajaki kerjasama dengan Arab Saudi, ada namanya Jamiah Elektronia. Mudah-mudahan dengan kerjasama ini dimungkinkan pembukaan kuliah jarak jauh sebagaimana UT ya, bagaimana UT yang sudah mengadakan itu. Tapi untuk di WIN saat ini belum ada. Karena kemarin tuh teman-teman banyak udah hampir 6 tahun mungkin dulu pertama kali ada UT yang membuka jarak jauh. Sudah banyak yang mendaftar sekitar 25 orang. Iya, iya. Tapi akhirnya tidak terlaksana. Karena harus berapa? Yang lain, karena banyak juga teman-teman PMI di sini, yaitu pekerja migran Indonesia yang ingin melanjutkan sekolah S2. Ya, nanti dipertimbangkan, kita sampaikan di rapat pimpinan fakultas atau kampus ya, dengan adanya ya. COVID-19 ini saya kira menginspirasi kita untuk menyelenggarakan perkuliahan jarak jauh gitu, mudah-mudahan itu. Oke ya, kemudian, sabar ya. Karena keputusan itu ada di kemudian dipimpin. Juga di sini kan ada sekolah Indonesia Jeddah dan Mekah. Iya, iya. Mereka lulusannya potensial semua dengan bahasa. Bahasa Usha ataupun bahasa Amiya.
Iya, iya. Beberapa oh, universitas sudah ada yang bekerja sama langsung mengambil mereka tanpa tes dengan hasil rapot mereka. Dan Mbak, dikomunikasikan juga Pak Rahmatullah dengan atik but kami yang di Arab Saudi, yaitu Pak Ubed. Iya, Pak Ubed. Bapak itu yang tugasnya, kalau yang lain sudah jalan. Oh, sudah jalan ya? Universitas yang lain sudah jalan. Oh, gitu ya? Ada 5, kalau tidak salah itu. Baik. Baik, baik. Kalau seperti itu, cuma UIN belum ada. Oke, okay, UIN aja belum ada. Ya, ya. Oke, okay, makasih Pak atas informasinya. Ya, saya pamit ya. Assalamualaikum. Ya, ya, sip. Salam. Oh iya, gimana Arab Saudi membolehkan jamaah haji nggak nih? Saya mau tanya nih. Katanya tanggal 18 kemarin ada keputusan dari Raja. Ya, kalau sebuah negaranya dari Indonesia sudah tidak boleh. Ya nggak boleh, kecuali negaranya boleh. Oh gitu ya? Enggak, ya, Saudi kan itu menyalahi ya, prosedur. Saudi mengizinkan nggak ada jamaah dari luar Saudi untuk hadir, untuk ikut haji? Berita isu saja, tapi belum benar. Koran mengutip dari Reuters bahwa Saudi akan mengadakan haji dengan kuota 20% saja dari beberapa negara, 20%, tapi itu hanyalah sebuah isu yang belum benar. Tapi sudah beredar di berita-berita itu, sampai Indonesia pun ramai jadinya kan, kalau misalkan terjadi itu 20 dipakai apa enggak gitu kan. Di Indonesia kemungkinan dipakai 20%, tapi dengan kriteria adalah umur di bawah 40 karena resiko kan. Nah, kemudian di sini pun kedutaan Indonesia yang ada di Riyadh dan Kajari belum mengeluarkan statement bahwa Arab Saudi sudah mengeluarkan berita ini, belum. Itu saya dengar keputusan atau pengumumannya itu pada tanggal 18 Syawal, hari ini kalau nggak salah ya. Tapi belum ada ya? Tapi belum ada hari ini. Ya, ya. Kemungkinan kalau ada juga sudah... Biasanya ramai di medsos. Iya, iya. Itu Pak. Oke, okay, makasih. Ya, sama-sama. Okay. Ya, assalamualaikum. Salam. Oke, okay, kita live. Meeting.